Se i o tatou tatalo. Le Atua mamana e, le Atua oe o Malo, le Atua oe o atunuu, le Atua lava oe o Palemene uma lava. Ua matou sagisagi fiafia i lenei taeao, matou te toe ulufale mai le Alii e i le aso mulimuli o a matou galuega i lenei 2 vaiaso. Matou faafetai atu i lau afio, lou alofa e muamua mai ia i matou ae faateletelegese lou toasa. E ui lava le Alii i le tele o itula ua faatino ai o matou tiute ma ua matou faalogoina le Alii e le le lava o le malosi, ae ua matou faafetai i lou agaga i le taitaiina taitoaluaina i matou. O lou agaga lea pe a matou vaivai, ona matou malolosi ai lea. Faafetai i lau tausiga ia i matou le Alii e, ae a lou atunuu o taitai le Alii e, taitai faale-Malo, taitai faale-Ekalesia, o taitai o aiga ma so o se faalapotopotoga, ua malie pule lou alofa ma lou agalelei le Alii e. Ua e foai le soifua laulelei ma le malosi o le tino, aemaise o le mafaufau ma le agaga ia i matou o taitai o lou atunuu, e faamaea ai a matou galuega i lenei aso mulimuli le Alii. Sili lava le matou faafetai le Alii e, o le taulaga soifua le Alii e, sa ofoina atu le soifua o lou Alo aua le faaolataga mo i matou. Tumau ia le viiga ma le faaneetaga nei seia oo e faavavau i lau afio. O matou tagata le auga tutumamao, matou te fiafia e talai o i matou o kerisiano, peitai le Alii e, matou te taumamao pea ma lou finagalo faataunuuina. Faamagalo i matou i ni o matou faaletonu, aua o oe lava o le Atua faamagalo agasala le Alii e. Matou afe atu i lau afio, faamagalo lou atunuu ma i matou uma. La matou galuega tau faaiu i lenei aso mai le 2 vaiaso, lalafo atu i lau afio. O a mea e faafaigata, faafaigofie le mana oe le Atua lo matou Tama. Felafolafoaiga o totoe i lenei aso le Alii e, tau i manu ogatotonu mai le mana o lau afio, faamatala loto ia i matou, lou tumu ma lou tamaoaiga i le tino ma le agaga, sasaa maia mo i matou. Tapuaiga a lou atunuu le Alii e, mai le Ao o le Malo ma le Masiofo, Sui o le Fono a Sui Tofia le Alii e, i itutino uma o le Malo o lo o taufai galulue ma lau aufaigaluega totofi i so o se Peteli, faamanuia lau afio. Lou atunuu o taape i so o se vaega o le lalolagi la latou maa e togi mai ia Samoa ma lona tamaoaiga, faamanuia ia i latou. O ai ua faanoanoa i le valaau a lau afio, faamafanafana lau afio ia i latou. Ua matou afe e faafetaia oe le Atua o le Palemene ua faavae ai Samoa, ona o le suafa o Iesu. Amene. Faafetai. Ou te faasilasila atu ua amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le paia maualuga o le Palemene ma le tatou Maota i lenei taeao fou, i le afio mai o lau Afioga i le Palemia, afio foi lau Afioga i le Sui Palemia ma Afioga i Minisita o le Kapeneta, tainane le afifio o Afioga i Minisita Lagolago. Afio foi lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, lau Afioga i le Sui Taitai, afio lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene. Faamalo le usu, Malo foi le soifua manuia ma le lagi e mama i le afifio mai o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo ma le mamalu o le atunuu ua mafai ona tatou mafuta faatasi i lenei taeao. Ou te faatalofa atu i lo outou soifua manuia ma le lagi e mama, malo le usu, taeao manuia. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei i lenei taeao fou ua mafai ona tatou fesilafai i Lona matagofie. Foi atu pea ia le viiga ia te Ia e le aunoa. E faatalofa atu foi i le tapuaiga a lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, Afioga i le Sui o le Fono a Sui Tofia ma outou Faletua, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Itutino o le Faamasinoga, aemaise le aufaigaluega faauuina o le Talalelei. Samoa i ou sa ma faiga, i lau faafogafoga tapuai mai e le gata i Samoa nei, a o le mamalu o Samoa o lo o afifio ma papaaao i so o se tafa o le lalolagi. E faatalofa atu lau Palemene i lenei taeao, malo le soifua manuia ma le lagi e mama. Tapuai maia ma le manuia. A o le i alo atu mo le tatou galuega i lenei taeao, ou te talosaga atu i le paia o usugafono uma a le atunuu se i vae atu le paia o le Palemene, e i ai le faamoemoe e fia faamaea nei le tatou fono ma tolopo ai seia aulia Aokuso, ona e i ai nisi o le Kapeneta e malaga atu mo usugafono i atunuu mamao i le amataga o le vaiaso fou. O le a le avea lea ma mea e taotaomia ai le faagasologa masani o tatou taualumaga. Ae na o se tuualalo a le Nofoa ina ia alolofa ma agai sao saunoaga i le faamoemoe autu ma itu aoga o le Tulafono Tau Faaofi. O le aso fono puupuu foi lenei ona e tatou te manava i le itula e 12:00 i le aoauli e tusa o a tatou Tulafono Tumau. Ae taoto atu, manuia le alo atu mo saunoaga i le faitauga faalua o tatou Tulafono o le a agai ai lenei aso. Ou te asuasu atu vaimalu i finagalo o le paia o le Palemene i lenei taeao, aemaise foi ua logoa ma logona le atunuu i le taunuuga o le tatou faamoemoe anapo e tusa o nisi o tofiga aloaia sa o tatou felafolafoai ai. Na faatoa maua le fesootaiga nei i le taeao ua faafuasei ona tuuvaese atu mo atunuu mamao le ua faamaonia mo le tofiga o le Komesina o Sulufaiga ma ua le mafai ai ona faataunuuina le sauniga o le faatautoga sa atofa mo le aoauli nei. O lea ou te faamalulu atu ai lava i le Palemene ona o lea tulaga le maalofia ua le faataunuuina ai le faatautoga a le Komesina o Sulufaiga e pei ona atofa. O le a toe faailoa atu se aso mo lea lava faamoemoe. TUUINA ATU o Pepa. 1. P.P. 2026/2027 Nu.50, Tali a le Malo i le Pepa a le Palemene 2025/2026 Nu.88, o le Lipoti a le Komiti o le Vaega Tau le Va Fealoai i le Pepa a le Palemene Nu.38, o le Lipoti Faaletausaga a le Pulega o Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei mo le Tausaga Faaletupe 2024/2025; ma le 2. P.P. 2026/2027 Nu.51, Toe timata le Upega o Tulafono a Samoa Nu.2, o le Lipoti Faaiu 28/5 a le Komiti o le Toefuataiga o Tulafono a Samoa Novema 2025. Ma le faaaloalo lau Afioga. Galuega o le Aso Tau i le Malo. Faitauga Tulafono Tau Faaofi. Lau Afioga i le Tulafono Fofoga Tau Faaofi Fetalai, o Teuteuga. maua se avanoa. Ia, o lo o tulai mai lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. E i ai se vaega e te fia saunoa i ai? Faafetai i lau Afioga mo le avanoa. Ia, ona e tulai lava ma le agaga faaaloalo, o lea ua maea ona e osi le taulaga i lenei taeao. Ia foi foi le viiga i le Atua ua maleifua mai i pue o manu i lenei taeao le paia maualuga o le tatou Maota nei, aua le faaauauina o tatou galuega. Faamalo faafetai. Viia le Atua ua maea foi le galuega anapo, ia le tatou Tala Faatatau Autu o Tupe. Sa ave lava le faamuamua ma le faataua i Tulafono Tumau, aua o le tupe lava e ave i ai le faamuamua i galuega a le tatou Maota. Ou te tulai ma le faaaloalo i lau Afioga e talosaga i le usugafono a lenei itumalo e tusa ai ma le Tulafono Tumau 45 ma le Tulafono Tumau 64, lena ua tea atu i outou aao i lau Afioga, e fai i ai sou finagalo, aua o Tulafono Tumau ma mataupu faapea, ia e auala uma atu lava i lau Afioga. O lea la ua ou taulimaina le tusi a lau Afioga ma lau tali, se i maea le Tala Faatatau Autu o Tupe, se avanoa ona faapena lea ona aumai sau faaiuga e tusa ai ma le talosaga a lenei usugafono a lenei itumalo. Ae pei e mafua lava le talosaga ona o se savali a le itumalo e mafua ai. A o le tulaga lena, a faapea sa i ai le manatu o le laolao lelei lenei e maua ai so matou avanoa. Ae afai e le o lou finagalo lea, ia matou talia po o le a se tulaga e i ai. O le tulai atu lea ma le agaga faaaloalo, o le mataupu lea sa taua i le tatou fonotaga i le masina o Mati sa aafia ai lenei itumalo i le fono faavae a lenei itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Ia, malo faafetai i lau Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. Masalo foi o lea ua e taulimaina le tali a le Fofoga Fetalai, ia taoto mai se i fai i ai le faaiuga a le Fofoga Fetalai e tusa o lou talosaga mai, a o lea foi ua tusi atu le Nofoa e tusa ai o aiaiga e agai i ai le mataupu ua e tusi mai ai. Sau se aso sau se taimi ona faamautu lea o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. Ma lou agaga faaaloalo. E tolopo Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026 Faitauga 2. E mo le silafia e le mamalu o le Palemene, o le Tulafono Tau Faaofi lenei na faia lona faitauga muamua i le aso Lua, 26 Me. Ou te tapa ma le faaaloalo lau Afioga i le Minisita o Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga mo le lafo. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le matou avanoa. E manatu o lea ua uma ona e sisi le amomua aua le Atua ma Lona finagalo, alafai mai foi i fanuga lelei le paia o le Palemene i ona tulaga faalupe, aua le afio o lau Afioga i le Palemia ma le Kapeneta, Sui Minisita, ae tainane foi le afio o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, Sui Taitai ma lena Itu, ae tainane foi le afio o lau Afioga i le Sao Faapito ma lena Itu Tutoatasi. Ona matou manatu lea, tatou seelua i lou sa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ae ua ou tulai i le ava tele ma le faaaloalo e faatu le lafo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e faatu le lafo, Ina ia faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Tulafono o Eleele ma Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026 i lona faitauga faalua, ma ou te fia tautala faamalamalama i ai. O le lafo lea lau Afioga. Ua faaluafaala le Afioga i le Minisita o Faamasinoga, Minisita o Fesootaiga faapea foi le Minisita o Tiute ma le Minisita o Tupe Maua. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita mo saunoaga faamalamalama. Malo le soifua ma le lagi e mama. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae tainane foi le paia o le Palemene i lenei taeao fou. E manatu lele ua alafai mai i faguga lelei i lenei vaega o le taeao. Ua foi le fitaituga i le pogisa ua tuanai, viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei, lea ua mafai ona tatou toe laulua sasilafai i Tiafau nei aua le faaauauina o tiute o feau ma galuega o lenei aso fou. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le ala o lou tulai i lenei taeao, ia folasia atu le Tulafono Tau Faaofi ua taatia nei i le Maota, Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Tulafono o Eleele ma Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026. O le auga ma le faamoemoe autu o lenei Tulafono Tau Faaofi, ina ia tuufaatasia ma puleaina i lalo o se Matagaluega e tasi, le vaavaaia ma puleaina lelei o fanua o le Malo, e le la ma le laina Ua silia ma le 2 tausaga talu ona fuafuaina le tuufaatasia o le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua, e tauala lea i le Poloaiga ma le Fetuunaiga o Matagaluega ma Faalapotopotoga, lea na faailoa ai i le aso 1 o Iulai 2024, e faatulagaina ai le faatuina o le Matagaluega fou, le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Ma o le Tulafono ua taatia nei i le Maota e faamautuina ai lenei fuafuaga ina ia manino ai se auivi faale-Tulafono mo le faatulagaina o le Matagaluega fou o Eleele ma Fuagafanua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e aofia ai ma le vaaiga taulai i le faamoemoega ina ia faasee tiute ma matafaioi sa nafa ma le Matagaluega o Punaoa ma le Siosiomaga i le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. O lenei Tulafono Tau Faaofi o le a faagaoioiina e le Minisita o Eleele ma Fuagafanua, seiavagana ai le Vaega 8 e faasino i le Siosiomaga ma le Faasao. Ua fuafuaina le aveesea o le Vaega 8 o le Tulafono i se taimi o i lumanai. O lenei Teuteuga Tau Faaofi o le a liliu uma mai ai fanua o le Malo sa i lalo o le Faalapotopotoga o Eleele Tumaoti a le Malo, Samoa Land Corporation ma le Esetete Tausi i le MLS. Ma o le Tulafono ua taatia nei i le Maota e faamautuina ai lenei fuafuaga ina ia manino ai se auivi faale-Tulafono mo le faatulagaina o le Matagaluega fou, lona auvaa po o le aufaigaluega atoa ai ma le faasee uma atu ai o fanua o le Malo faapea ona faaaogaina i itutino eseese o le Malo. E 10 ni vaega ua vaevaeina i ai lenei Tulafono Tau Faaofi, ma ou te fia faailo e faapea: Vaega muamua, o lenei Tulafono o le a faamamaluina pe a sainia e Le Ao Mamalu o le Malo. Vaega 2 ma le 3, o le a suia ai le igoa o le Tulafono Autu, Tulafono Eleele ma Fuagafanua 1989, ma o le a teuteu ai ma suia ai foi ma le Vaega 1(1) o le Tulafono Autu, ina ia atagia ai lenei teuteuga. Vaega 4, e suia ai le faaiuga, e suia ai le faauigaina o le Vaega 2 o le Tulafono mo i latou nei, ina ia manino ai i latou ua faasinoina o le Ofisa Sili, Minisita, Matagaluega, e sui mai i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Vaega 5, ua suia ai le Vaega 3 o le Tulafono ina ia manino ai e nafa le Minisita o Eleele ma Fuagafanua ma le tauaveina faagaoioiina o le Tulafono, ma e mafai ai foi ona ia faamatuu atu le malosiaga i le Ofisa Sili na te faatinoina ai tiute e tusa ai o le Tulafono. Vaega 6, e suia ai le Vaega 4 o le Tulafono ina ia i ai se Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua e aofia ai lona auvaa o le Minisita, Ofisa Sili, Sui Ofisa Sili ma isi tagata faigaluega. Vaega 7, e suia ai le Vaega 5(1) o le Tulafono ina ia manino ai o le o le a tofia e avea ma Ofisa Sili o se tagata ua agavaa atoatoa ma talafeagai mo lea tofiga. Vaega 8, e faapitoa i le faaauauina o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga e aofia ai le Minisita, Ofisa Sili ma le aufaigaluega. O lenei vaega o le Tulafono Tau Faaofi, o le a tumau ai pea le faaauauina o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga seia i ai se taimi e faamautu ai sa latou Tulafono. Vaega 9, ia faaopoopo i ai le vaega fou 147A ina ia aofia ai ma mautinoa i so o se tasi sa faigaluega i lalo o le Tulafono, ia faaauau pea faamamaluina le Tulafono Toe Teuteu, e aofia ai le faaauauina o i latou sa faigaluega i le Faalapotopotoga o Eleele ma le Esetete Tausi i le MLS, ma aloaia ai mataupu ma nisi tiute faatino e le MLS ae le i faamamaluina le Tulafono. 147A(9) agai i le (13) e avea nei ma faasino. O vaega nei e faasino i le faagaoioiga o fanua sa umia e le Faalapotopotoga o Eleele ma le Esetete Tausi. Vaega 10, e faasino i suiga o isi Tulafono e 12, e aloaia ai le suiga o le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga i le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lena ua manino le tulaga o le faamoemoe o lenei Tulafono Tau Faaofi ma ua tuuina atu mo la tatou felafolafoaiga i lenei aso. Ma le faaaloalo. Faafetai. Malo faafetai i lau Afioga i le Minisita mo lau saunoaga e saga faamanino ma faamalamalama ai le faamoemoe o le Tulafono Tau Faaofi lenei. O lea ua faafofoga foi le tatou Maota aua le tapenaina o a latou saunoaga. O le avanoa lenei mo felafolafoaiga a le tatou Maota i le Tulafono Tau Faaofi. Ia ua tuu atu le avanoa mo se sui usufono mamalu e fia saunoa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, e matau atu o lea ua tulai mai le sui usufono mo Lotofaga. Ia, tulai maia e saunoa e tusa o le Tulafono. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. E faapai atu foi ma le faaaloalo i le Maota i lenei taeao fou. Piitia le taulaga siitia i lenei taeao i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, aua le agalelei o le tatou Matai Sili i le taitaiina mai le soifua o le Maota i le lagi e mama ma le soifua lelei. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te tulai atu e fai sina manatu mo lenei Tulafono taua. Ma ou te muai faapea atu, e talia e lenei usugafono le faamoemoe o le Malo e pei ona faataatia mai ai lenei Tulafono e le Afioga i le Minisita. Ma o lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota, o le Paeaiga XVI na amata ai ona fai se galuega e saili po o fea tonu o lo o taatia ai le tulaga o fanua faale-Malo i lalo o Pulega eseese ia e tolu, o le tatou Matagaluega o le MNRE, le Land Board, o le tatou Faalapotopotoga o le SLC, aemaise foi o le Faalapotopotoga o le STEC. E tele le galuega i lena faagasologa mai o le Paeaiga XVI i le tau matauina o faamaumauga a Faalapotopotoga nei eseese i fanua o le Malo. E le i faigofie foi le galuega, e le gata i le faitau ma le faamaopoopo mai, a o tulaga foi o faamaumauga, aemaise o le fetuunaiga o nisi o fanua o le Malo, aemaise i le taimi na faatulai mai ai le SLC. Ona oo mai ai lea i le Paeaiga XVII talu ai, pei ona malie i le saunoaga a le Afioga i le Minisita, ia ona taunuu ai lea o se faaiuga a le Malo, o le a tuufaatasia itutino nei o le Malo e tolu sa nafa ma le vaaiga ma le tausiga o eleele o le Malo. Ia ma faapena ona amata mai ai le tapenaga i lalo o aiaiga o faiga faavae i le fetuunaiga o Matagaluega ma matafaioi. Lea la ua tatou pai mai i lenei Paeaiga XVIII, ua tolu i ai Paeaiga o mafaufau le Malo, le Palemene lenei e uiga i lea aseta taua o le Malo, o ona eleele. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, atonu o le tasi lea o se faataitaiga o se mataupu ua feagai ma faigamalo mai lea Paeaiga i lea Paeaiga i lea Paeaiga, ia, ma mafai ona mulimulitaia i sona faataunuuga. Ma o le agaga lea e faavae ai le faafetai, ona ua tini se faamoemoe ua leva ona tapena mai i ai. E le gata i lena, ae o le taua o le aseta lenei a le Malo. O le tatou felafolafoaiga i le Tala o le Tupe i le Matagaluega a le Afioga i le Minisita, o lea sa maua ai foi finagalo faaalia e uiga i fanua nei, fanua o le Malo, talosaga a tagatanuu taitoatasi, aemaise foi talosaga a nuu ma itumalo i le Malo mo le faasoa atu o le aseta lea a le tatou Malo. O le mea foi ou te lagona ai le agaga faafetai lau Afioga i le toe faatulai mai o le tatou Matagaluega lenei, e pei lava o isi foi Matagaluega, tatou te taumafai e i ai se nofoaga autu e fai ai a tatou faiga faavae mo lea mataupu ma lea mataupu, e pei foi ona i ai le mataupu lenei o eleele faale-Malo. Ma o faiga faavae i so o se matata, e ese lona taua, ma o le isi matafaioi lea tauave a tatou Matagaluega eseese, ma e faapena foi le faamoemoe mo le tatou Matagaluega lea ua faatulafonoina aloaia i lenei taeao. Ua tatou talanoa i talosaga a le atunuu, a o le isi fesili e tulai mai, o le a se vaaiga a le Malo i lea aseta i mea e tatau ona ia faatumauina pea, ona e i ai manaoga o le Malo. E pei o isi itu ia e taua ai le faatulai mai o le tatou Matagaluega, ina ia manino ai vala ia. O le isi itu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o eleele, pe o eleele a le Malo po o eleele faalauaitele umia saoloto, po o eleele faaleaganuu, e ao lava ona i ai se nofoaga i totonu o le Malo o lo o i ai lana matafaioi e vaai lautele i le vaaiga o lea aseta a le atunuu. Ia, ua maua o lo o saunoa mai le Afioga i le Minisita i le tatou felafolafoaiga o le Tala o le Tupe, faapea e 3,000 pe a ni talosaga o lo o i ai mo fanua. E le gata i lea ua faamauina foi i totonu o le Maota lenei talosaga a Afioga i sui usufono mo latou itumalo po o nuu ma afioaga. Ma o le itu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o Samoa e le o se atunuu tele, a o se aseta lea e faamoemoe i ai le atinae ma le soifua o le atunuu. E fai la o eleele o le Malo lea ua tatou ave i ai le faamuamua i lalo o le Tulafono lea, ae tulai mai pea le tulaga foi lea o le 80% o eleele ma fanua o Samoa o lo o i lalo o le tulaga faaleaganuu. Ma e ao foi ona tatou mafaufau i ai, po o fea le mea lea e agai i ai le faaaogaina e le atunuu o lea aseta tele. Ia, ina te i ua faaumi naua sa matou faamatalaga, ae talanoa atu i le itu lea ma le agaga faafetai ua i ai se tatou Matagaluega ua mafai ona toe maua ai le nofoaga e ave i ai le vaaiga taulai, e le gata mo fanua o le Malo, a o se vaaiga lautele pe o faapefea ona faaaogaina e le atunuu lea aseta taua. Faamalo i lau Afioga i le Minisita ua mafai ona momoli mai le Tulafono Tau Faaofi i lenei taeao e faatulafono ai se faamoemoe ua leva ona tapena mai. Faafetai. Ia, faamalo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mo Lotofaga. Ia ua faafofoga foi le Maota e tusa o lau tofa e uiga i le Tulafono Tau Faaofi. Ia e matau atu pe… Ia, tulai mai le sui usufono mo Falealupo. O lea e matau atu ua tulai mai le sui usufono mo Falealupo, tulai mai e saunoa e tusa o le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai tele mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu foi i le mamalu o le Maota nei, ia tainane le tapuai mai ma talosaga molia a le mamalu o le atunuu, e le gata i inei ae faapena i atunuu i fafo, mai mauga tetele e oo lava i mauga iti. E faatalofa atu foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ua tatou feiloai i lenei taeao. E faapitoa se faafetai i lenei usugafono i le Failautusi ma le Sui Failautusi ma le mamalu o le Ofisa o le Fono. E matauina lava toeitiiti lava a uma le fono e le i tuuina atu lava se faafetai faapitoa. Ia o se oli lava foi a o se foli i aso uma, e le malolo le aufaigaluega. Faafetai tele mo lo outou galulue mo le atunuu. O lo o usitaia lava le saunoaga a le Fofoga Fetalai. O le a tuusao loa se manatu o lenei usugafono i le Tulafono Tau Faaofi lenei. O le igoa umi o le Tulafono lenei, o le autu foi o le Tulafono Tau Faaofi, o le tuumavaevaeina o Matagaluega e lua. Manino ia. Matagaluega e lua nei o le Eleele ma Fuagafanua ia ma le Siosiomaga. O le igoa puupuu la o le Tulafono Tau Faaofi lenei, Tulafono o Eleele ma Fuagafanua 1989. Manino lava foi le folasaga a le Afioga i le Minisita. Vaega muamua e oo i le Vaega 7 o lo o faatatau i le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua. Manino. Ae peitai ane, o lo o i ai lava foi le Vaega e 8, o lo o refer, o lo o faasino tonu i le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga. E manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e le o ogatasi le tuuina mai o le Tulafono lenei ma le autu o le tuumavaevaeina. O le autu o le igoa umi, tuumavaevaeina o Matagaluega e lua. Aisea le mea e tuu ai pea le Vaega e 8? Vaega 1 i le 7, okay, ae tuu ai pea le Vaega e 8. O lo o aumai le… Ia o lo o saunoa mai le Matagaluega e i ai se taimi e aveeseina ai. A o le lave la, se i silasila foi i le igoa puupuu, o lo o faasino tonu lava, Tulafono o Eleele ma Fuagafanua 1989. E le o ogatasi le igoa puupuu ma le igoa umi ma fuaiupu o le Tulafono lenei. Tulafono Tumau 95 Vaega e 5 lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manino ia, e leai se Tulafono Tau Faaofi e tuuina mai i luma o le Maota e tatau ona aofia ai se mataupu e ese mai le igoa umi. Ia o le igoa umi, tuumavaevaeina le lua lea. A o lea lava e sau i le Tulafono Tau Faaofi, o lo o i ai lava le Vaega e 8. Faa-Peretaniaina mo le faafaigofie ona malamalama, no Bill shall contain anything that is different from the long title. Ia o le long title e tuumavaevaeina, ae le o tuumavaevaeina. Ia ua oo i ai le finagalo o le Matagaluega se i oo i se isi taimi. Ae o le mea moni lava, e le o ogatasi le Tulafono Tau Faaofi lea ma Tulafono Tumau. O le mea foi ua matauina e tofu lava le Matagaluega ia ma lana Tulafono. Tofu lava le Matagaluega ma lana Tulafono. Suesuega tatope nei lava, 271 Tulafono a le Malo o Samoa o i ai e oo mai i le aso lenei. E leai lava ma se Tulafono o na Tulafono e lua ni Matagaluega o i ai. Faataitaiga, Tulafono o le Soifua Maloloina 2006, ia, e faatatau lava i le Matagaluega o le Soifua Maloloina. O le Matagaluega o Tina ma Tamaitai 1990, ia, e fetaui lava i lena Matagaluega. Matagaluega foi o Galuega 2002. E i ai le Tulafono o Aoga, o lo o faatatau lava foi i le Matagaluega o Aoga, le Tulafono o Aoga lea Education Act 2009. O le tuualalo, se i toe silasila ifo lava. O lea ou te iloa e i ai le avanoa e toe ave ai le Tulafono Faaofi lenei i se Komiti latou te iloiloina. Silasila i ai i le itu lea, e tatau lava ona aveeseina le vaega e 8. Ona e i ai foi le avanoa, ne i faapea ane e faapea e le mafai ona toe tuuina mai, ae ia ogatasi ma Tulafono Tau Faaofi, e tatau ona toe silasila i le itu lea. O lena ou te vaai atu i Tulafono Tumau e 114, e mafai ona toe faaui i tua, a o le 115, e mafai foi ona toe tuuina mai e le Minisita. A o le tuualalo lena a lenei usugafono, se i silasila ane ai, silasila ane i ai, ona a pasia nei e le o ogatasi ma Tulafono Tumau. O se faataitaiga foi e le tatau ona tatou mulimuli ai. Ma le faaaloalo tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai i le sui usufono mamalu e tusa ai foi o lou sao i le tatou Tulafono. O lea e matau atu o lea e tulai mai le Afioga i le Sui Taitai o le Itu Agai. O lea o le a tuu atu le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei foi usugafono. Ae tulai e fai sina manatu pupuu ia ona o le taua tele o lenei Tulafono aemaise o le Matagaluega fou lea ua faavae. O le muamua e faamauina le faafetai ona o lea ua aumai le Tulafono Faavae e faatulafonoina ai le Matagaluega lenei, e faataoto mai ai foi ana matafaioi ma isi uma vaega aua le faagaoioiga o lenei Matagaluega. O le mataupu muamua lau Afioga i le Minisita, o lo o matauina pea o lo o i ai lava board grants ia o lo o i ai i totonu o le atunuu, board grants o fanua foi ia umia saoloto, mai vaitaimi ia o le 1890 faasolo mai, e oo lava i isi, e i ai foi le isi Esetete lele na matou talanoa ai ma le isi vaega pei lava o le vaitaimi o le 1905. E oo mai i le taimi lenei, ia o la e lava e fiu e tau sue ni suli, ua le mafai ona vaevae fanua nei ma faagaoioi i tulaga masani, ae o lo o i ai tagata o lo o nofoia fanua nei. O le a se silasila a lau Afioga i tulaga ia, ona e tatau ona faamautu ma faamaape nei mau Esetete, aemaise o lo o i ai foi tagata o lo o nofoia. Sa i ai le Tulafono o lea ou te tau manatua na aumai i totonu o le Maota, masalo po o le 6 ea tausaga talu ai pe a, pe 10 tausaga i tulaga ia faapea e tuu i ai le taimi, tuu i ai le taimi tapulaa e o ai la suli ma tagata nei e fua fanua nei. A maea le taimi lea e le i maea ona fuaina fanua nei, ia ona see atu loa lea o le Malo e faagaoioi, ia po o a nisi fuafuaga a le Malo e fai i ai. Ia ua mafua ona ou taua le tulaga lea ona o fanua nei o la e resitala i lalo o le Matagaluega lau Afioga i le Minisita. O le lua o mataupu e faapupuu atu o le tulaga lea o fanua foi ia ua tanumia mo reclamations ia i luga i le gataifale. Aua o le tulaga lea e i ai i le Tulafono e tanu, pe a fia fai sau tanu i le sami, ia ona tanu lea o le fanua fua, ae totogi le lisi i lau Matagaluega. O le a se tulaga o i ai i ni faiga faavae ua i ai i lenei vaitau ona sa i ai le vaitau sa ou faalogo e tapulaa le tele o le tanu e mafai ona fai. Ae fesili atu ai la i lau Afioga i lenei vaitau ona o lea e matauina, ua tele lava le mau tanu ia ua tetele isi tanu, o isi foi tanu e le tetele tele, ae i le tulaga foi lea o le tanumia o le sami. Aua o le Malo i lalo o le tatou Faavae, e own ina le tulaga foi lea o le tatou gataifale. O le isi tulaga lau Afioga, o le Matagaluega lea a lau Afioga o lo o i ai le resitala foi lea mo lisi o fanua faaleaganuu. E matauina i lenei vaitau le tele o mea o pisinisi ia ua faatutu solo e le atunuu, aemaise lava supamakeki ia ua vaavaai i ai i totonu o le atunuu atoa, e le gata i Upolu ae faapea foi Savaii. Ae po o le a se fuafuaga o i ai i lau Afioga pe le tapulaa le tele o fanua ia e fuaina ma lisiina mo pisinisi nei. Aua e le na ma le laina aua o fanua faaleaganuu e faasinomaga ia o tatou aiga. Ioe. E tatau la ona fai fuafua le tele o fanua e lisiina atu i le aufaipisinisi aemaise latou mai fafo. Ia pei o le tulaga lena, ae faapea foi le totogi. O le isi mea lea pei e matauina, e pei e eseese uma lava totogi, eseese uma totogi o lea fanua ma lea fanua, e oo foi i tua i o matou itumalo, e faapena foi le tulaga e i ai. Ia se i silasila ane lau Afioga i le tulaga lena. O le isi vaega lau Afioga, o lea ou te matau o le tatou malae tapolo lea e i Faleata, o lea e i lalo o lau Matagaluega, a o le malae tapolo la sa i lalo o le SLC, Samoa Land Corporation. Ia sa operate la faapisinisi, aua e tele tupe faasili ma tupe e maua ai e le tatou Corporation. O le mea la lea e tulai mai uta e pei e matauina, ia ona o lea ua i lalo o le Ministry lau Matagaluega, e pei la o mea uma, o payments ma mea uma, process o totogi o le aufaigaluega, ia e fesootai mai i i le Matagaluega o Tupe. Ua le o toe operate la pei o le mea sa i ai faapisinisi i vaitaimi a o i lalo o le SLC, ia sa i ai lava le pulega sa vave lava ona faatino galuega manaomia, o tulaga o le teuina o le malae, ia faapea foi mo fale. Aua o fale foi la e i ai o la e matauina o la e lisi i mea o pisinisi. Ia o tulaga faapena, aua o la e operate foi lele e sue se profit, tupe faasili, a o lea e pei e matau atu, pei e tau noatia foi le fesootaiga lea ma le… Ae po o le a se silasila a lau Afioga pe faatumaoti, fai se fuafuaga faatumaoti le malae tapolo pe faasee i lalo o se isi Matagaluega a le Malo po o se Faalapotopotoga e mafai ai ona faaauau pea ona fai i le tulaga lea faapisinisi e maua tupe faasili, e faigofie ai foi lona run ina ma le operate o le malae lena. Ia, pei o nai mataupu pupuu ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ae faafetai mo le avanoa. Malo saunoa e tusa ai o lou finagalo faaalia foi i le tatou mataupu. Ia, o le a tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Tupe Maua o lea e matau atu e tulai mai. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faamalu foi i le sui usufono mai Anoamaa e tusa ai ma le saunoaga matagofie. Leai, ua ala ona ou tulai faamolemole lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e taua tele le mea lea e saunoa ai le Afioga i le sui usufono mai Anoamaa. O le vaega foi lea sa matou i ai i le Board a le Samoa Land, sa aumai se matou fautuaga ina ia faamatuuese le vaega lea o mea tau investment i le Samoa Land, lea la e lavea ai malae tapolo, aemaise foi latou hotel foi lea, ona ua matou matauina, tele ia o le tupe sa maua mai. Ae faafetai mo le fautuaga ua tuuina mai, ou te lagolagoina foi le saunoaga a le sui usufono mamalu, e tatau ona silasila lelei i ai le tatou vaega lea o Eleele ma Fuagafanua, leaga e taua. Tasi lea tupe sili a le tatou Malo sa maua mai le malae tapolo, aemaise ai foi o le tatou hotel lea sa faaaoga i lalo o le Samoa Land. Tasi lea vaega sa molimauina o le tele o tupe a le Samoa Land sa maua mai ai. Ia faafetai. O le vaega lena na ou tulai atu ai faamolemole lau Afioga. Malo piiama mai lou finagalo foi i lea foi vaega, malo faafetai fesoasoani mai lau Afioga i le Minisita. O le a tuu atu le avanoa ia Faleata 2 e saunoa ai e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, ou te faatalofa atu foi i lenei taeao i lau Afioga i le Palemia aemaise le Sui Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, aemaise foi le mamalu o lenei Palemene. Ia, e faatopetope atu se manatu, e le umi foi se manatu, pau le mea o le faamauina o le lagolago a lenei itumalo i le Tulafono ua faataatia mai. O le mea e pito sili ona taua, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, tasi lenei itumalo o lo o i ai i totonu i tulaga o mea tau fanua sa manuia ai. E muamua ona momoli le faafetai i le Afioga i le Tupufia, le Afioga ia Faumuina, ona o le tele o tausaga o galulue si a matou nuu, Vaiusu ma Vaigaga, i fanua lisi nei o Faumuina o lo o galulue ai. E momoli atu foi le faafetai i le faigamalo foi i ai i lena vaitaimi po o le 2016-2021 ina ua faamanuiaina Vaiusu i tulaga foi o fanua lisi i tapatapao. E le gata foi i lea, o le toatele o lenei itumalo ua maua o latou fanua faatau mai fanua o le Malo o lo o i ai i Falelauniu, Siusega ma tulaga faapena, ma le lautele lava o le itumalo lenei. Ona oo mai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lo o i ai le talosaga a si o matou nuu o Vailoa, toe pau lava lea o le nuu e leai ni ana lisi o i ai i fanua o le Afioga i le Tupufia. E leai foi ni ona fanua o i ai i fanua o le Malo, ae pei ua pumoomoo i i i le tulaga lea. O lea o lo o taatia atu i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, ia o le tama fanau foi a lenei itumalo le Tofa ia Ugia Petelo. O lo o taatia atu i ai le talosaga a Vailoa mo ni fanua foi se i galulue ai i lenei vaitaimi. O le agaga lea ua ou tulai atu ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia na ona faaoo atu pea o le talosaga lena, o lena ua i ina. Sa avatu po ua 3 ea pe 4 tausaga talu ai, ae o le lagolago i lenei faamoemoe, faafetai lava ua mafai ona taunuu. Aua e ese lo tatou faamemeo ma puipui i fanua o le tatou Malo, a o lea ua taunuu mai ma le manuia. O nisi tulaga i faiga faavae ma nisi mea faapena o le a taatia atu, ona e tele lava nai faafitauli foi e i ai, e ao lava ona faifaimalie ma oo ifo i se tulaga lelei. Ia o lenei itula e momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Soifua ma ia manuia. Malo faafetai i lou sao Faleata 2 e tusa ai o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia faamalo ua e fola malamalama foi, masalo o le isi ou itumalo, le isi itumalo e fetaui ai le Tulafono lenei. Ia e matau atu o lea e tulai mai lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Ia, lafo atu le avanoa nei e te saunoa ai. Ia, faamalo i lau Afioga i lenei taeao fou i le tatou talosaga molia tatou te auai faatasi e momoli le faafetai i lo tatou Matai Sili i Lana taitaiga ma mafaufauga lelei ua aumai ia i tatou aua tatou tiute ma galuega fai. O le talanoa atu i le mataupu lenei, e pei foi ona ou tautala i le aso ananafi, a o avea le Afioga i le Sao Faapito ia Fiame ma Minisita o Eleele, na faatulai mai ai le manatu lenei, e tatau ona toe tilotilo i le ono tuufaatasia o Pulega o Eleele. Lea la sa faatalitali pea i ai i se faaiuga, ae o lea faatoa toe aumai le Tulafono. E tele foi taimi na ave ai le mataupu lenei i le tatou Komisi o Tulafono, ae peiseai o le vaega tonu lava lea sa tuai ai ona tusia le Tulafono. E fia maua e latou le faanaunautaiga po o le a tonu le vaega o lo o agai i ai le Malo, fuafuaga mamao mo eleele ia lea la e afua ai le Tulafono lenei. Ia e le mafai foi ona tatou iloa le tulaga e oo i ai o a tonu lavelave o le a tulai mai, ia seiavagana foi ona ua faatino. Ae ou te manatu e lelei ona oo pea sau faamatalaga e faamalamalama ai le mafuaaga na faatu ai le SLC. Ina ua tulai mai le afa tetele na matua afaina ai eleele o le Esetete Tausi o ana faatoaga, o lea na tulai ai le manatu o le Malo, e lelei ona faatu se isi Faalapotopotoga. e faagaoioi faapisinisi uma lava eleele ia sa i lalo o le Esetete Tausi, ina ia maua ai se tupe a le Malo, ona ua le o toe i ai ni fua o tatou niu ma koko ma le tofe, faaleaga uma lava. Tusa silia i le 5 tausaga na tupu ai le faalavelave lea i mea o afa, faatoa amata ona toe fua mai niu. O lea foi la na iu lava ina tapuni ai lau Afioga i le Fofoga Fetalai le tatou fale suauu, 30,000 tone o le popo sa mafai ona maua i lalo o suesuega a le ADB na faatupe mai ai le atinae lea, o le feasibility o le fai o le atinae lea, ua talia. A o le faalavelave lena ua tupu nei ua leai se popo, tapuni ai loa ma le tatou fale suauu. A o lea ua taatia eleele. O le tulaga la lena na tupu ae ai se manatu i le Malo i lena taimi le HRPP, e tatau ona faagaoioi fanua o le tatou Malo faapisinisi e maua mai ai se tupe foi lea a le tatou Malo a le Faalapotopotoga mai ia i latou o lo o moomia ni eleele. E le i faapea na talia vave e le toatele o tagata i le amataga. O lea la o isi ua talosaga i ni a latou pa povi, lea la e i ai le 100 eka ia e mafai ai ona fai pa povi e aafia ai eleele ia i Aleisa ma Fiaga. O lea foi la sa laga i le tatou talanoaga ananafi, afai lava ua le faaaogaina se 100 eka a se isi, toe faafoi mai. O le mea lena e le tau faatonua, o la e i ai le Komiti a le tatou SLC, o le latou galuega lava e tilotilo i le faaaogatatauina o fanua. O la foi e i ai le isi fanua tele la e i uta o Malie, la e galue ai le isi tagata e toatasi. Afai ua na le mafaia ona galue lena eleele, e tatau ona toe faafoi mai fanua ae fai i ai le finagalo lea sa faaalia e faatatau mo nisi foi o lo o moomia ni eleele. Ae taua tele le tulaga lea, o fanua nei o le Esetete Tausi, o fanua sa pulea e Niu Sila, a o fanua na, o fanua tagata Siamani na latou faatauina fanua i Samoa a o mafai ona faatau. Nisi faatauga na faatau i Atigifagu, o isi fanua na faatau i mea o a foi o mea o tapaa i nai o tatou tagata ae na matua faavalea e le toatele o tagata Siamani. O le mea la ua tupu, tupu loa le taua muamua o le lalolagi, toe faafoi uma tagata nei ae aumai loa Niu Sila i lalo o le pulega a Malo galulue faatasi, le League of Nations, ona omai loa lea e pulea Samoa, ave uma fanua ia e le Malo. O lea la na faagaoioi e Niu Sila i le taimi na i ai nei Niu Sila omai ma isi tagata mai fafo e galueaiina faatoaga nei, ona maua ai lea o le tupe e faagaoioi ai le Malo o le a pulea e Niu Sila. Ua o nei la Niu Sila a ua taatia mai o se meaalofa a Niu Sila ia Samoa e fai ai atinae a le Malo o Samoa. O le lelei o le faiga lea sa faaauau mai ai papalagi na latou faagaoioia le Esetete Tausi i tulaga faapisinisi. Na lelei lava la le Esetete Tausi, fanua i inei ma fanua i Savaii. Ae ina ua taatia mai loa, o lea ou te manatua lelei le tausaga na faaletonu ai eleele nei, ua aapa i ai le Malo faaaoga faaletatau fanua o le atunuu. Ua fai ai faalavelave. O le mea lena e oo mai nei foi la, o le faalavelave lava lea o lo o tupu nei i eleele nei ma pisinisi faale-Malo, malosi tele le polokiki e agai atu i ai. O le taua lena o le faiga lea na fai, lafo i le SLC. Ia ma o lo o faagaoioi ai pea faapisinisi le tele o fanua. Lea la ua taatia atu i lalo i le pulega a le tatou Matagaluega fou, ae ia taua le mea lenei, o atinae a latou ua uma ona fai a latou lisi, ua uma ona faatulafonoina. O lona uiga, e tilotilo pea i ai le Komiti i se faiga e toe fetuunai ai pe a mafai ona fai. A o le tulaga lava ia i le atinae, e taua tele atinae o lo o fai e tagata nei e faagaoioi ai eleele nei o le Malo. Afai foi o lea sa aumai e le Afioga i le Sao Faapito le tulaga lea i atinae a le Malo. O le mea lea e taua ai le i ai pea o fanua o le Malo mo atinae a le tatou Malo, aua o le Malo o le Malo o le atunuu atoa. O fanua foi, po o ai lava le nuu o lea e lumafale i ai, o fanua e aiaina e tagata Savaii, tagata o le atunuu lenei, o fanua e aiaina e tagata i Fagaloa. O fanua uma lava o le atunuu lenei. E le faapea la o lea e lumafale i se nuu fanua ona faapea ai lea o latou fanua. E leai, i lalo o le Tulafono ua uma ona fai faamasinoga. E 1,500 le aofai o faamasinoga na faia e le Faamasinoga Maualuga a Siamani i le tele o faatauga sese na fai. Na toe faafoi nisi o fanua ua faamaonia e sese na fai faatauga, 1,500. O le mea lena lea na aliae mai i le faalavelave lea na tulai mai ai Siumu, ona tilotilo loa lea i ai o le tatou Malo i le tatou Loia Sili ma le latou Loia Sili ma faamautu ai e 1,500 faamasinoga na fai e le Faamasinoga Maualuga a Siamani ma faatumau ai o fanua o lo o totoe pea, o fanua na fai lelei lava faatauga fanua. Lea la ua tea mai le SLC lea latou te faagaoioiina, ma ou te lagona foi o lea e i ai le Komiti a le SLC sa latou faia ai faaiuga. Ia ma o lea la ua toe me'i atu i le tatou Ofisa foi le Matagaluega fou, e taua tele le silasila totoa i ai o le Matagaluega. E le faapea o le a avatu vaai ai le Matagaluega ona soona fai ai lea o iuga e le talafeagai. O iuga e tatau ona fai, fai ma le faaeteete ma le faautauta. O fanua o fanua o le atunuu atoa e aoga mo atinae a le Malo o Samoa, o le Malo o tagata uma o Samoa e aiaina fanua nei. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o le toe faaopoopo atu lena. Malo faafetai i lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai e tusa o le saunoaga. E tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Palemia o lo o tulai mai. Sa manatu lava se i atoa uma mai saunoaga a sui usufono mamalu, saunoa le Minisita ona avatu lea o se fesoasoani. Ae ua ou tulai atu lava e leai se agaga e faalavelave i le saunoaga a le Taitai o le Itu Agai, leaga o tatou faamaumauga, e mau e faavavau pe a le faasaosaoa. O le upu lea ua faavalea e Siamani le atunuu ae ave fanua. Ou te taofi lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tatau ona aveese ma faamaumauga. Ae tou te liolio foi i le tatou va faafeagai i le taimi lenei ona o political level, tulaga faava-o-Malo, leaga e tuga le upu lea. Ou te taofi e tatau ona aveese ma tatou faamaumauga. O le mea ou te fia faapulapula, o le omai o Siamani i inei, e le i soona omai, a o le latou galuega foi na fai, na omai loa atiae Samoa. E le mafai e se talafaasolopito ona toe suia le mea na omai Siamani fai i inei. O i ina na matua tulai ai le tamaoaiga o Samoa i le mea e tatau ona i ai. Na omai Siamani vaai po o le a le mea lelei i Samoa, omai loa lea develop fanua, leaga la ua latou iloa, o fanua tau Samoa, e 100% i le taimi lena o fanua tau Samoa. Omai loa lea o latou la le auala na taumafai ai Siamani, taumafai ina ia fau le Malo, na ala ai loa ona fai faatalatalanoaga la i fanua tau Samoa, e aumai fanua e faaaoga e le Malo. E le i omai Siamani fai le fesuiaiga lea o fanua faaleaganuu i le Malo, ona o lea ma ave fanua. Na aumai mo le Malo. A tatou fua faatatau la, ana le faia e Siamani le mea lea, e oo mai i le taimi lenei, e leai ni fanua o le Malo. Lea na toe foi mai lava fanua na talanoa Siamani ma le atunuu ma aumai fanua e atinae ai le Malo o Samoa. Na uma lava le faaiuga ia foi Siamani ae tuu fanua, tuu i fea? Tuu i lima o Niu Sila, o le Malo na vaaia tatou ina ua uma Siamani. E oo mai la i le taimi lenei, o fanua ia tatou te pisa ai nei, o fanua na omai Siamani faatoa, na aumai mai fanua faaleaganuu, liliu faapapalagi, lea e atinae ai nei le atunuu. Ia, ua ou manatu lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leaga o tala e vaea ae eleelea. Tulou foi, ia o lea foi matou te nonofo atu, o matou foi o sootaga o tagata mai Siamani. Ina ne i meaane ua outou manatu i le lauamanu, ae le silasila i le faamulioatu. O la e maimoa mai ma tapuai le atunuu, o le mafuaaga lena. Ina ne i meaane ua agagaguvale i le galuega sa fai, a ia mautinoa e le o se isi lava itu. E le i o foi Siamani ma ave se iota lava o se eleele o Samoa i fafo. Na o le tautaulemau lena lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ina ia malu a tatou faamaumauga, aveese le upu lea, na omai tagata Siamani ma faavalea Samoa e aveese O le mea e fia faasao Ma le lau agaga Afioga. faaaloalo. Ia, o lea ua matau atu le Nofoa, ia, e tusa ai foi o le vaega muamua e poloaiga le Failautusi o le Fono ina ia tuuese le faaupuga lea sa saunoa ai le Taitai o le Itu Agai ua faavalea e Siamani Samoa. Ma le agaga faaaloalo, tuuese mai faamaumauga o le Fono. Ia lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, e i ai se isi vaega o lea ua Ou te le o… o le faasaoga. O tagata ia na latou faataua fanua, ma o mea o history faamaumau lea ou te talanoa atu ai. E le faapea e avea lou simiti o oe o le Siamani e faasese ai faamaumauga o talatuu o Samoa. Ae tatau ona faasao le mea lea. E tusa lava pe aveese e le afaina, a o talatuu o Samoa ma mea na tutupu i taimi o Siamani, e le mafai ona aveesea. O lea ua soso atu le Nofoa, soso atu le Nofoa i lou foi finagalo lea e faapea mai o talatuu, a o le upu lava ia i le faaaogaina faavalea, ia ou te manatu e le tatau ona faaaogaina, leaga o lona uiga ua maua se mea i se auala foi lele faatogafiti na fai. Poloaiga a le Failautusi o le Fono ma lou Soatau, ia tuuese le upu lea faavalea. Ua tatou taunuu mai i le tatou malologa o le taeao. Ou te faasilasila atu ua faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono mo lana malologa masani o le taeao. Malo. Lau lena lea sa saunoa ai le Taitai. Pe maea pe a toe faatulai le tulaga lena tatou te omai i se tatou aso tatou faamalositino. Ioe. O le manaia ia o le fono lenei. E momoli le faamalo ma le faafetai i lau Afioga. E ese foi lenei Tala o le Tupe i le felafolafoaiga. O a foliga sa i ai, foliga fiafia aemaise foi malo le faatoatoa i lau Afioga i le faatautaiga o le tatou Fono. O le upu lava lea o le faimea faatasi, ia ma le agaga lava lea o le ute lava lea o le faa-Samoa o le faaaloalo. E ese le taua. E fiafia foi pe a vaai atu e fai mea ataata mai le Taitai o le atunuu aemaise tatou uma lava matafalua fai mea totoe. O foliga vaaia ia o le tatou Palemene e manaia pe a faaauau ai pea. O le tulaga o lo o i ai le fautuaga e fai se tatou e fai ma tatou exercise, ia e sao lelei. Lafo atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo. Na ona sau vaai mai lava o oe lea sa e lead ina atu le tapata lea sa fai i luma i vaitaimi ia a o e Sui Fofoga Fetalai. Ia, i se sao o lenei itumalo i le Tulafono. E momoli atu le faafetai i lau Afioga i le Minisita, e lagolagoina foi e lenei itumalo le tulaga o i ai le Tulafono e pei ona tuuina mai. O lea la ua tatou mei sao lava i le mea lea o le one stop shop, tasi lava le ofisa e o lava i ai i mea uma lava tau eleele ma mea tau fanua. Faafetai tele i lau Afioga. Ona o lea e aafia ai ma le vaega lea o le survey po o le fuaga fanua, ou te iloa e aiga lava ma le vaega ia o le faapalepalagiga o le valuation. O le tasi lena vaega se i tagatagai i ai lau Afioga i le Minisita, ona e aiga le faiga o tau o fanua ma fanua uma nei. O le tasi lena faafitauli lea e i ai nei i totonu lea e tulai mai totonu o si o tatou atunuu, o le eseese o tau o fanua. Ioe, toe vave ona alu i luga tau o fanua. Faafetai o lena ua e taua le tulaga lea i le toatele o tagata ia o lo o fai mai i Apia nei, 3200 ea lau faalogo atu i le lisi na e i ai e fia maua ni fanua. Faafetai ave i ai le faamuamua a le tatou ofisa, lea la e ia oe le malosiaga e vaavaai i ai, o a ni fanua e talafeagai, ia vaevae ae leaga e toatele foi tagata o si ou itumalo o lo o faapena ona fia omai e maua ni fasifanua i Apia nei e tautua ai, ia faapena ona galulue ai. Ae se i tagatagai lau Afioga pe le o le isi solution e foia ai le faafitauli lea, aua e ala ona omai tagata i Apia nei, muamua, saili ai ni galuega, lua, aoga, falemai. Faafetai o lea e vaai atu i le tusi lea o le vaaimamao a le tatou Malo, o lo o i ai fuafuaga i le motto lava foi lea, o le mea e lelei i Apia nei, e faapena foi mo Savaii. Ia a faapea e faapena, lea sa avatu le tuualalo i le soifua maloloina, ia matua faaleleia le tatou falemai, mafai ona omai soo tagata i inei, aemaise lava le tulaga lea tau aoga. Tele o fanau e fia omai nei e saili le aoga lelei. Ae ua matau atu foi i le tatou aoga, o lea ua amata ona faamalosia lelei faiaoga e avatu i tua. O le uiga o lena faamatalaga, ia tau faaitiitia ai le lolofi mai o tagata i Apia nei e saili fanua, a o la e tele tatou fanua la e i tua e mafai ona nopiai ai ma nonofo ai, ia ma agai atu ai i auaunaga nei. Ia na o sina tuualalo e tuuina atu. Toe foi la lau tala i le vaega lea o valuations, se i vaavaai lelei i ai lau Afioga i le Minisita, leaga e le tele ni valuers o i ai i totonu o le tatou atunuu. O le tele foi o isi vaega ia valuers, ua le taliaina e faletupe. A o le tau la o lo o i ai, e ese le matautia le taugata e le taugofie. Se i vaavaai pe mafai ona fai ni regulate e tatou ia pe faamalosia le i ai, aua o lena e i ai tatou valuers na sa i ai i le tatou ofisa, ae o isi foi taimi e seasea maua, ae le toatele foi nisi o na e i ai. Ae se i toe vaavaai i ai ia faamalosia le department lea, leaga e manaomia lava e nai o tatou tagata le faatulagaina o tau o fanua, ia ma le tulaga lena. O le isi aso ua fia, na o le sau lava o le isi fanua sa i le itu lea ua alu i luga le $30,000, $40,000 ua folo atu ai ma isi fanua. O le a le mea ua tupu? Ua faigata ona afford e tatou tagata fanua o lo o i ai. Ia, e fiafia ai lava bank aua e lelei ai latou security, a o le tulaga e i ai ua taugata ai foi mo tatou tagata ma vaivai ai le alu i luga. Ia, o le isi tulaga sa fautua atu ai foi lea i lau Afioga i le Minisita, se i vaavaai lava i tatou fanua ia tu taulaga, taumafai lava e taofiofi ia tumau lava le ownership a le NPF po o le Development Bank ia tumau lava i o tatou tagata e agai i ai tatou atinae, leaga ua utiuti. E faapena foi i totonu o Salafai i Savaii. Foi lau tala leaga o lea sa ou talanoa atu i lau Afioga i fanua ia i uta o Safotulafai ma Sapapalii, o lo o i lalo lava o lau Matagaluega. O le tele o fanua na o lea ua leva e le toe faaaogaina. O isi fanua na e tele i tua i Safotulafai, o la foi e lisi. O lea foi e maua i le faamai lea na o le lisi lava o le tagata e ese mai i i ma o ae le o le tagata, ae le o faaaogaina. Se i vaavaai i ai lau Afioga, a faapea e le o faaaogaina ma ua expire foi na lisi po o toe totogi na lisi, toe faafoi atu ua ola si o matou nuu ma si o matou itumalo ina ia agai e galulue ai i le galueaiina o fanua ia. Ia, masalo na o nai mataupu na na ona fautua atu ai i lau Afioga, a o le Tulafono, faafetai, aulelei ma matagofie, e lagolagoina e lenei itumalo. Ia o le faamatalaga lea ia manuia le tatou Fono i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Malo faafetai i lou sao faasalo i le lagatonu e tusa o le tatou Tulafono. Ia ua faafofoga foi le itumalo, ia aemaise foi o le Palemene nei e tusa o lou sao i le Tulafono. O lea e tulai mai Faleata 3, tuu atu le avanoa. E faatalofa atu i lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei aso, aemaise foi le paia o le la talagaatua i le afio o le Palemia ma le Kapeneta ma le mamalu o sui usufono o le Palemene. Ae le i amata lau manatu lau Afioga, faamolemole, e i ai taimi matou te tuai mai ai i totonu o le tatou Fono. O le mafuaaga, e le o oo atu i fafo le leo o le tatou logo lau Afioga, na o totonu lava i inei e i ai le leo o le logo. O le ala lea e i ai isi aso matou te te i ua fai lau tatalo ne i te i ua e faapea ua ma tuai mai, a o lea e aiu le Failautusi leaga na o i lava lea e tagi ai ae le o oo atu i fafo. Ma le faaaloalo lava mo le silafia, o la foi e silafia e le aufaigaluega. Ae mo le Tulafono, ia, o nei lava Tulafono ua leva ona foufou mai ma fuafua ma fetuunai, aua e le faigofie. A talanoa loa i fanua, ia lena, e leai lava se Samoa e le silafia le taua o fanua i so o se tagata ola. Pau lea o le tatou faasinomaga na aumai e le Atua. O le augata o le taofi sa i ai talu ai, o le tuufaatasia o fanua tau Samoa ia ma fanua o le Malo ma fanua saoloto. Aua e tolu lava ituaiga fanua, fanua umia saoloto, fanua o le Malo, ia ma fanua ia faaleaganuu. O lea la ua i ai le finagalo o le Malo talu ai ma lenei faigamalo e tuufaatasi i se vaega e tasi, ia e le o se mea leaga. E faafaigofieina foi ona matau ma silafia lelei le tulaga tonu o i ai fanua. Ma o le manaia o le mea lea, se i toe fai se audit o fanua uma lava o le Malo ma fanua ia tuusaoloto, po o fea tonu la e taatia ai, aemaise o le ownership. Faafetai o lea ua saunoa le Afioga i le Minisita, ua tele ina taamilo i fanua nei. O nisi foi o nei fanua, sa faapea ita i nai aiga ua i ai ua tai 100 tausaga po ua lata i ai o nonofo ai, e i ai ni latou fanua. Ae maua mulimuli o la e lisi. A o lona uiga, o le ala lea e aoga ai foi le tulaga lea ua tulai mai nei. Ae o le mea e aupito sili ona taua i lou talitonuga i le amataga o lau lauga, oo atu le Afioga i le Minisita ma tagai, leaga sa tele foi tala feaveai i le tulaga o tatou fanua, aemaise fanua faaleaganuu. Ae faafetai, ou te talitonu e silafia e le Afioga i le Minisita o tulai mai nei, e leai lava se mea o faaletonu i o tatou fanua. E leai se mea o faaletonu. O le tulaga la lea ua i ai, 81% fanua faaleaganuu, 15% fanua o le Malo, 96% fanua o Samoa atoa lea ua i lalo o le vaaiga a le Afioga i le Minisita. Toeitiiti lava 100% fanua ua e vaaia. E le o se mea faigofie, e le faigofie. Leaga pei ona ou tautala ananafi, pau lava lea o le nuu i Samoa atoa na ave lava fanua ave uma, ave uma, leai se fanua o totoe. O la e silafia e nisi te musu e soona tautala le mafuaaga na faatau ai fanua i le taua, faatau i fana, taua faalotoifale o tatou, sailigamalo. Lea na aumai loa ave i Niu Sila, ave i Siamani, ave i Niu Sila, faaauau ai ma oo mai i le aso. Ae faafetai foi i le Atua i lea fuafuaga, lea ua avea ma taulaga e faatele atu i ai le taulaga o le tatou atunuu, aemaise le mamalu o le atunuu o gasolo mai. O se fuafuaga atamai tele ma le alofa ia Samoa. Aua a tatou manatu i ai, o le ala televave lea o le tamaoaiga o le tatou atunuu ma o tatou tagata. Aua sa tatou ola ae, ia, e toalaiti lava i latou sa tele mea. Ona ou faapea lea, matua tele tupe a nei tagata. Ae leai, tele fanua, e i ai aseta. E alu ai lea i le faletupe e aumai lau loan e fai ai lou fale, fai ai lau taavale ma atiae ai lou aiga. O lea foi la ua i ai fanua ia e i ai i le taimi nei lau Afioga i le Minisita, i nai Falelauniu faasolo atu ai i Aleisa ma tulaga i uta, e tatau foi ona tagai i ai. O lena ua e saunoa ua avatu foi fautuaga a le Taitai o lenei Itu, e moni. E tilotilo lelei i fanua leaga e i ai fanua o la e lisi, o la e valid lava le totogiina o lisi. E le mafai ona tatou aveesea faamalosi. Ae tatau ona i ai le Tulafono e tagai i ai i fanua o la e ua toe sublease ma fanua o la e ua leva tausaga e le faaaogaina. Ae i ai foi nai nisi o aiga ua leva ona nonofo i fanua nei, e talitonu e tatau foi ona tilotilo i ai i si a latou talosaga, pe le mafai ona faatau motu e latou se vaega o nai nei fanua. Na ou vaai nei i Vaitele, mea lea e i ai Yazaki ma fanua ia, la e i ai le pa povi tele a Aokuso, Toi i le isi itu ala, ona o le taimi lea o la e tatala lisi, faasa faatau fanua, sele ia i luma. Ave loa le talosaga i ai i le Malo i lea taimi, a le faataua fanua ia faatau motu, e le vave ona atiae. Lea la na vaai loa i ai ina ua amata ona faatau fanua ia i le faasolo atu lea i Vaitele i le faafesagai ma le ACP ma fanua na, faatau motu e tagata, atiae loa. Vave loa, televave le alu o le atinae. Faafetai foi la ina ua silasila atu le Malo pei ua toe televave foi le faatau, lea foi na toe fai le isi aiaiga po o le 5 tausaga talu ai po o le 10 tausaga talu ai, toe taofi foi fanua ia i Vaitele ma isi fanua ia e le i faataua ae toe lisi, se i tau taofi mai. E tau lagolagoina le finagalo o Faasaleleaga 3, aua sa ou taua foi i sau lauga talu ai i inei i le Maota, e tagatagai le tatou Malo i fanua ia, aemaise i totonu o le taulaga. E le o fiafia ae faasalalau se fanua ae faatau e le Malo. O se mea lelei, mea lelei mo tatou ma tatou tupulaga fai mai leaga e le mafai ona toe tupu le taulaga. E tatau ona tilotilo i ai, ae faafetai. O le fesili atu i lau Afioga, le lisi lea e ave i le Samoa Export Authority, 3,000 eka. Aua ou te talitonu o le Ofisa, o le Ofisa e pei e facilitate ai le faiga ma fesoasoani i le export. O lona uiga la o le a ave ia latou le malosiaga e toe lisi atu ai foi e latou fanua i nisi e faaaogaina. Aua e leai ni latou aufaigaluega e faigaluega i luga o fanua nei. Po o le a le mafuaaga, pe le taatia pea fanua i lalo i lau Matagaluega e lisi ai tagata, ae i ai pea le latou role, le latou mandate e fesoasoani i mea ia. Aua o lona uiga la, o lea ua lisi atoa i ai le 3,000 lea, ia, o lea foi la o le a o latou e sue nisi e lisi i ai, ia mo faamoemoe ia. A o le mea lea e tatau ona tagai i ai lau Afioga ma le agai i luma. O le vaega lea e vevesi ai foi tatou i le lisiina o fanua faaleaganuu, na aumai ai le Tulafono lea i le 2008, le upu foi lea alienation, lea na toe aveese. O le toe tagai pea i ai lau Afioga. Aua o le mea lea na toe laga e matou i le Palemene ina ua aumai le Tulafono lea, o le security o fanua faa-Samoa, fanua tau Samoa. Ae o le lisiina ia o fanua, e le o se mea fou o le mea ua leva ona fai, ma o se mea talafeagai. E pei ona ou taua, lea faatoa ou sau i Fiti i le vaiaso sa ou i ai, tele mo le atinae, tele le atinae. Ae o le suiga lea na sui ai e tatou le Tulafono 2018, lea na toe sui ai le Tulafono, e aafia lava na o le lisi, e le aafia i le ownership o fanua. O le tulaga lelei lea ina ia mautinoa o saogalemu fanua faaleaganuu. Afai ae default, faaletonu se pisinisi, ia o mea lava na a le aufaipisinisi ia, o le lisi. Ae o le ownership o fanua, ia mautu lava i tagata. Ma o lea ou te fia iloa, po o i lalo lava o lau Matagaluega le faamalumaluga lea. Aua sa i ai le faamalumaluga a lau Matagaluega e fesoasoani i tatou tagata i le faiga o lisi ia ma le vaaiga ma le mataituina o lisi ia, ia saogalemu. Ia, o le mea lea o fanua, Tulafono o Fanua. Ia ou te le iloa po o i lalo o lau Afioga po o… pei lava o le PUMA ma le… Ona o le tulaga lea i fanua ia lea e i ai nai faitioga a nai tagata i lou itumalo, le faiga o sone. Ona sa i ai lava le sone ia i le industrial zone, e i ai le sone residential, a o lea e pei ua… i i Vaitele ma Faleata a matou, ua pei ua alu ua industrial atoa le mea. Ae sa i ai lava le zone faapitoa mo vaega ia. E le afaina lava faleoloa tetele foi ia i fogafale tasi. Ae i ai isi fale ua avatu, e le mamao tele ma au le isi fale na ou alu lava i ai. Alu lava i ai i le tagata e ona le fale, ae fai mai ua uma ona avatu le consent a le PUMA. Ae ou fai atu, a faapefea le consent a tagata ia i autafa ia na omai? Ae ua tu matilekile lava lea fale, ae surround i le fale. Ua ou le iloa po o le tulaga lea i lau Afioga i vaega ia. Ia, ae ou te lagolagoina le… Pau lava lea o le mea, ia saogalemu, saogalemu fanua ia faaleaganuu. Aua o le mea sa i ai, a ta alu atu ifo fai mai loa o le fanua lena e le o le Samoa Land o le Land Board, fanua i lalo o le MNRE. Ia ma fautuaina lau Afioga i se taimi e uma ai ona… Afai ua uma ona fai, lelei. Afai e le i faia, pe ua uma ona fai se audit o fanua uma lava nei o le Malo. Faafetai lava i le fanua lea i Tuanaimato. Ia o lea lava e silafia e le Taitai o lenei Itu aua o le matou itumalo, tele vevesi na i ai, papa ai fana se i tulou, ae taofi lava e le Malo, taofi lava e le Malo fanua nei mo atinae a le tatou atunuu. Lea la ua tatou… ae faigofie ai foi ona atinae le atunuu i ia vaega. O le ala lea o lea e fautua atu ai. Aua e i ai fanua o lo o i ai i le Malo, o la e i tua i isi nuu i tua, i isi itumalo. E tutusa lava ma fanua ia e nonofo ai matou, tutusa lava ma fanua ia e nonofo ai matou. O lena foi lau Afioga ou te talitonu e faatiga taliga i lau Matagaluega fanua ia o matou i Vaitele. Ona sa i ai le mea lea mai le amataga, ou te le faitioina foi le Matagaluega, e pei e na o lou alu atu lava tusi lou igoa o oe o le matai o le nuu, tuu ia oe le fanua, ae alu aumai le isi tagata o lou aiga nofo ai, pe e te alu ave i se isi tagata ese. Ia lea la ua toe sue atu nei, o le mea la lena lea ua i ai le vevesiga lea e i ai nei. Ia saunoa foi le Palemia, e sao e i ai foi taimi na vevesi ai pei ua 2 nuu. Leai o le taimi lenei, e tasi lava le nuu la e i ai. Lea ua uma ona fai le nofo a le sao o lenei nuu, ia lea lava ua toe sologa lelei vaega o nei fanua. Ae manatua, e le o tele, e le na o le 29 eka la e i ai, ia ma nai eka faaopoopo lea na avatu nei, pau lava na o fanua o lea ua toe taumafai ai lenei nuu. A o le nuu, o le nuu mavae. Na o le 6 lava nuu o Faleata, la e silafia e le matua. Vaitele, o le nuu mavae. Ioe. Tele talatuu a le atunuu la e i ai. Ae ou te musu e talatala i inei te i ua outou popoto ai. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te talitonu ua lava ia tuualalo foi aua le Afioga i le Minisita. Ia, pau la le mea lau Afioga i le Minisita, o le faiga o le lisi o le tou fanua. E lelei lava le faamanino, po o lisi le fanua po o lisi le fale, po o faatau le fanua, ia mea faapena. O lea e faamanino mai, ia ona tatou nofo malamalama ai foi lea. Faafetai. Malo faafetai lou sao mo le tatou Tulafono. Ia o lea ua faafofoga le Samoa, faafofoga lou itumalo, a o lea foi e matau atu ua fofoga maua le Maota. Ia, manatu o lea e tulai mai Faleata 1, o le a tuu atu le avanoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu e saunoa ai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E faatalofa foi ma le ava tele i le paia o le Palemene. Ou te manatu e le toe oo se taofi i isi mea ia ua maea ona saunoa i ai le Afioga i le Palemia ma le Minisita, ia ua manino ma malamalama. Na pau lava lea o se avatu faafautuaga pe afai e tusa ma le finagalo o le Minisita, o le tulaga lea o tagata fuafanua. Pe mafai ona fai se vaega faapitoa a le au fuafanua i le Matagaluega ae ave i ai ni totogi lelei. O le faafitauli lea e i ai, e tele le fia o o tagata e fua o latou fanua, ae taugata fua fanua. E oo foi i galuega a le Faamasinoga. E fiu le Faamasinoga e fai poloaiga ina ia fua fanua ma aumai i le Faamasinoga, ae faigata i tagata ona o ona e taugata fua fanua. E le lava fua fanua i Samoa, ae mafai ona faalauiloa ma ave i ai ni totogi lelei ina ia faafaigofie ona faatino le mea lea. E fua fanua, aua e tasi le fanua e fua pe 2 eka, ae toeitiiti lava vaai le tau o le fanua o le tagata e faatau. Ae pe tatau ona silasila i ai lau Afioga i le Minisita. O lona lua o vaega ia e tatau ona… O le mea lea sa matauina, peiseai a le galueaiina se vaega o le fanua, te i lava lea ua o atu le Malo fua. Ou te matauina i le matou itumalo i tua i le faleaoga lea i le itumalo o Faleata, o fanua o fanua o le aiga lenei. Ae te i ua oo atu i le isi taimi, lea ua avatu faatutu ai fale taxi ma faatutu ai tamai pisinisi i autafa o isi kamupani la e i ai. O fanua o fanua, ou te le iloa pe faafefea ona fai. Ou te le iloa pe faafefea ona faapea o fanua o fanua o le Malo, a o eleele o eleele o Faleata ma eleele o le aiga lenei. E lelei pe a silasila ane i ai i tulaga na ina ia mafai ona matauina. Ia lea la ua matou nofonofo matou te le iloa po o le a le vaega o le Tulafono na ala ai ona aveese mai fanua ma resitala i lalo o le Malo, a o fanua o fanua faaleaganuu. Ou te iloa foi lau Afioga i le Minisita, e le gata ia matou, ae ou te iloa foi e faapena i Savaii. Aua e le po se lilo i lau Afioga i eleele ia i Ologogo, o eleele o Lefagaoalii. Ua ou faamanatu atu faapena aua sa i ai le Esetete Tausi, o lea la ua le toe i ai i le taimi lenei, po ua toe foi atu la i Lefagaoalii fanua ma eleele na aua o lea ou te matauina e i ai foi nai sootaga i ina, a o lea e matauina afai o lea ua finagalo le Malo e toe faafoi, e tatau foi la ona silasila i vaega eleele na i Ologogo lea sa faaaoga e le Malo, ia po ua tatau ona toe faafoi atu tulaga faapena. Ia ma mea ia o le Court Grant lea e masani ona fai ai finauga, ia e tatau ona silasila foi aua o le tele o mea ia o finauga Court Grant, e toe faafoi atu, na le faafoia atua e alii ma faipule, ae pei e faafoi atu ave atu lea o fanua ia, ia pei o vaevae i taulelea ma tagata e le o ni matai, ona uma ane lea, ua toe va ai le fogavaa i nuu. Ua avatu le Court Grant e toe faafoi atu ina ia faafoi i lalo o le pulega a alii ma faipule ina ia ave i luga o matai, ona o matai e fai masao a aiga e pulea fanua pe afai e toe foi atu faafanua faaleaganuu. A o le lave lea e tupu, ua foi atu loa la ma avatu ai fanua ma ave i le isi taulealea e le o se matai, ia ona afaina ai foi la lea. Pei o nai mea ia e fesoasoani atu foi lele mo le tulaga o le silasila i ai o le Matagaluega, faatasi ai ma le pulega lea a le Malo, lea pei ona saunoa i ai le Taitai o le Itu Agai, o le mea e au i ai le tai, o fanua na o le Malo. E faapena foi la i punavai. E fia malamalama po o le a le tele o le malosiaga o le Malo i mea ia o punavai, po o le a le tele o le mea foi lele, aua o le punavai, ae pei ua faaaoga atoa e le Malo, uma atu lea e le na o le punavai, ae ua faaaoga ai le mea e aupito sili ona tele. Po o le a le tele o le siosiomaga o le vai ma le mea e gata ai le pule a le Malo, ae le faapea o le a avea le punavai ma mea e faaaoga atu ai loa ma le avanoa lena e faaaoga atu ai le eleele e le o i ai se vai. Ae na ona faamanatu atu faapena. O nisi mea pei ona saunoa i ai lau Afioga i le Minisita, e momoli atu le faafetai tele. Faafetai ua toe faatulai mai lenei Matagaluega e laveai foi le taua o measina a le tatou atunuu. Ma lou faaaloalo lava. Malo faafetai i lau Afioga i le sui usufono mamalu Faleata 1 e tusa ai o le saunoaga. O lea e matau atu o lea e tulai mai Sagaga 1. Se i tuu atu muamua le avanoa ia Sagaga 1. Tulai mai e saunoa. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua se avanoa e faapena e vua ona faasoa e tusa ai ma le Tulafono Tau Faaofi a le Afioga i le Minisita ua opea nei i le Maota. E faalogologo foi ma le totoa i lenei taeao i felafolafoaiga i manatu taua, talu ai o le agaga o tatou eleele, o se mea e pito sili ona taua i si o tatou atunuu. O lea foi ua oo lava felafolafoaiga ma saunoaga ma talatala ai i tua le tele foi o faaiuga fai a le tatou Malo mai lava i lona amataga e aafia ai o tatou eleele. E matau la ma le totoa foi lau Afioga i le Fofoga Fetalai i lenei taeao, ia faafetai. Faafetai i le Afioga i le Minisita mo le tuuina mai o le Tulafono Tau Faaofi e tuufaatasia uma ai eleele o si o tatou atunuu sa faapena ona i ai matavai sa faapena ona latou puleaina. O lea la ua faapena ona aumai le Tulafono i lenei taeao ina ia tuufaatasia i lalo o se Matagaluega e tasi. Ae manatu foi le usugafono lenei, e le fou lenei mea i le tatou atunuu, o le tuufaatasi o Matagaluega po o ni Faalapotopotoga, a uma ona faaipoipo toe faatetea. E tai pei o le Ofisa o Aoga, o le MESC, o le Aganuu ma Taaloga, ia lea foi ua tetea. Ia, o le vaaiga lautele mai lea taimi i lea taimi, e tai pei foi o le falemai, e i ai le taimi na tuufaatasia ai, a o lea foi ua uma ona toe faatetea. Ia lea foi la ua oo mai i lenei Tulafono, ia e pei e foliga faapena, o lea ua uma ona tetea a o lea ua toe faaipoipo. Ia, o mea e tilotilo i ai lea faigamalo ma lea faigamalo i lea taimi ma lea taimi, ia mo le manuia lautele o si o tatou atunuu. Ae ua ou tulai ma le ava tele, ona tasi lenei mataupu ou te faalogo soo pea talofa e, ua le o toe afio mai si ou uso o Sula, Sulamanaia, e leai se fonotaga po o se Tala Faatatau o le Tupe e le lauga ai Sula, se i tulou ua ou taua le suafa, i lenei mea o le eleele. Aisea? E taua tele i le sui usufono si ona itumalo i le utiuti o eleele e faapena ona nopiai ai. O lea lava la ua le o toe nofoia le nofoa o Tavita, ae le galo ia te au, e le galo ia te au. O lea foi na ou faalogo i le taeao nei o lauga ai foi ma saunoa i ai le Afioga i le Palemia, ia ma fai ma faataitaiga le afioaga o Vailele ma le afioaga o Letogo ma Laulii. O lo o taoto ai i tua eleele o si o tatou atunuu o lo o faapena ona faaupuina o eleele o le Malo. Peitai ane la, ia o tuamaota, tuamaota o afioaga ma nuu, pulega a alii ma faipule. Peitai ane, e i ai eleele ua faapena ona faatau, faatau motu, ia po ua faatau i le agaga foi lea o le faa-freehold land. Ae i ai foi ma eleele o lo o faapena ona ave i le agaga o le lisi, lisi e le afioaga. E pei foi la o le eleele lea e saunoa i ai le tofa i le Igoamatua, ia o tuamaota o si ona afioaga foi o lo o lisi mai, a o i lalo la i le Samoa Land. Ae ia te au ma le agaga i le matau i le atinaeina o si o tatou atunuu, e i ai e e faamanuiaina, ae i ai e o lo o faapena lava ona taumafai i se agaga e atiae ai, e le gata e atiae lona aiga, e atiae ia ma si ana fanau. A o le faalavelave, e le mafai lava ona fai se mea ona o la e lisi. O lea foi la ou te faalogo atu o taumafai, aua e le fou foi ia te au le fetalaiga i le Igoamatua talanoa ai lava ma faapena ona lauga i le agaga ina ia faamatuu eleele ia e faalisiina ma faaavea ma fanua tumaoti. O le a lona aoga? E maua ai aseta a nai tagata vaivai la tai pei o tagata o lo o nonofo i totonu o nuu. E te fiu e taumafai se atinae ma se mea e te manao ai, pe a leai sau aseta. Leai se mea e te alu ai i le faletupe e faamau ai se nonogatupe e atinae ai lou aiga ma lau fanau. E taua la le Tulafono e pei ona aumai, ia e silasila ifo i ai lau Afioga i le Minisita, aua e i ai lisi e faapea lona faaupuina, lease to own. Ia, po o le lisi e fai ai lau faatoaga. Ua ala ona ou taua lea tulaga, aua e feoloolo nuu e aafia ai. Ae tefa le tauala i lau Afioga i le Minisita ma lena itu o le faigamalo, se i silasila ifo i ai. A mafai ona faamatuu le auala lea lease to own, ia ona maua lea o le aseta a si toeaina ma si ana fanau. Ioe, e mafai ona atiae ai ma atinae ai lona aiga. Aua o le matau i le tupu ae o le tatou olaga i totonu o le tatou atunuu, na o e lava e maua mea, na o e e i ai o latou fanua umia saoloto. Ioe, e tatou te vaai i ai o lo o atinae ma lelei soifuaga o lo o ola ai. Ae taoto atu loa i tua i afioaga ma nuu o lo o i ai le lautele o si o tatou atunuu, talofa e! A le faigaluega lou atalii i le Malo pe i ai se galuega a lou atalii, e uma lava le olaga lenei, na pau lava lena o le seleni e te mauaina. Ioe, o le totogi o lou atalii la e faigaluega i le Ofisa o le Malo. A o se upu i se atinae o se mea, e matua le mafai lava. Aisea? E leai sau aseta. O lea la e taumafai mai ai le Afioga i le Igoamatua. Silasila ane i ai lau Afioga i le Minisita, pe le ua talafeagai. O le matou itumalo, o la ua nopiai ai Tafaigata, o e sa faapena ona nonofo i eleele sa i inei i le taulaga i Apia. O le a le faiga o nei eleele? O le a le silasila a le tatou Malo i kuata eka la e nonofo ai? E aunoa lava ma se mea e mafai ona e atinaeina, pe a le mafai ona faaumia saoloto lou fanua. A lisi, e uma lava le olaga lenei o e nofo ai lava i lau kuata eka lena, e aunoa ma se atinaeina, ona e le mafai ona e atinae, e leai sau aseta, e leai sau aseta e atinae ai. O lau la matau i le matou foi itumalo ma le agai i luma, o le tele o tagata o lo o faapena ona aumau ai, o lo o nofo lisi. Talofa e! E uma lava le olaga lenei, na o le totogi lava o le lisi, na o le totogi lava o le lisi. A o se upu e mafai ona fai ai sau atinae, e matua leai, leai lava. O le mea lea faafetai i le Tulafono lea ua toe aumai, lea ua tuufaatasia ai ma tilotilo i se auala e mafai ai ona fesoasoani i nai o tatou tagatanuu. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai. Malo faafetai i lou sao Sagaga 1 e tusa ai foi o le Tulafono Tau Faaofi ua faaalia ai lou finagalo. E matau atu o lo o tau tulai mai le sui usufono mo Aleipata Itupa i Lalo. Ia tulai maia e saunoa e tusa o le Tulafono Tau Faaofi. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E faatalofa atu i lena Itu i le atoaga atoa i le Taitai o le tatou Malo ma le Sui Taitai, le afifio o le Kapeneta. E faapea foi le taloga atoa i le afio atu o le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai, ae a le ee atu i le Afioga i le Sao Faapito, ma tafatafa ane o lo o mamalu atu lenei Itu o lea e ee mai le Afioga i le Tama a Aiga i Mataafa. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga lea i tatou eleele ia pei ona… E muamua lava se faamatalaga i faiga faavae. O le a se faiga faavae i le tulaga o tatou fanua nei, le tele o fanua nei sa i le Esetete Tausi, e freehold. A o lea la po o le a se faiga faavae a lau Afioga i le Minisita o le a faatulaga i ai faamolemole. Lona lua, o le 3,000 lisi o i latou ia e manaomia ni fanua. Ia o lau lava tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, na o se 75 eka lava e lisi, tai kuata eka toe tuu i ai ma le faaupuga lease to own, ia ona maua ai lea o tulaga ia pei ona taua e faigofie ai ona ola ifo tupulaga ma nei aiga ua i ai o latou fanua umia saoloto, lease to own. Ma le agaga e tumu i le faaaloalo fautuaga. Lau Afioga, o au ia ou te faafetai lava au ia i si o matou itumalo, itumalo o Aleipata i le Fale i Lalo. E leai se eleele e tasi na faapena ona oo atu i ai lima o le tatou atunuu mai fafo i le omai a… Aisea? Leaga sa lelei taitai sa latou… E i ai le taimi na oo atu ai le vaega ia o le au Siamani i Vaipu e fia manaomia le vai lea i latou atinae, ia, e le i talia e lenei itumalo, i taitai o lenei itumalo i lena vaitau. E oo mai lava… sa i ai le pepa na faamau i taimi… ia ua ou le iloa po o ai le le alofa ua na aveesea, sa i ai i totonu o faamaumauga a le Palemene. Lau Afioga, o nai vaega taua na o le tatalo atu a lenei… Afai ae vaevae tatou fanua nei lau Afioga, e tatalo ma le agaga e tumu i le faaaloalo, e manaia pe a vaetolu, ia tolu vaevaega foi ia e tau i le vaega lea o le 75 eka lea, ina ia mafai ona eseese uma vaega, e faigofie ai ona… po o fea itumalo e tuu i ai, ia e fua i le silasila a lau Afioga. Ia masalo na o le pau lena o se manatu o lenei itumalo, ae faamanuia le Atua i lau Afioga i le Taitaifono ae a le mamalu o sui usufono nei. Malo faafetai i lou sao Aleipata i le Fale i Lalo e tusa ai foi o le Tulafono Tau Faaofi. O lea ua tulai mai le sui usufono mo Falelatai ma Samatau, se i tuu atu le avanoa. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. E puupuu lava se manatu o lenei itumalo. E tulai atu e faaalia le lagolagoina e lenei itumalo o le Tulafono. Ia ma si fautuaga lava lea, o lo o i ai foi talosaga tuua a lenei itumalo i ni fanua e galulue ai. Ia ae manatu o lea ua faasee i o i le tatou Matagaluega fou lea. A o le matou fautuaga, ia alofagia e lau Afioga i le Minisita ma le Malo ia protect interest o tagata limavaivai ma tagata e maualalo le latou tamaoaiga i le tatou Tulafono. O lea ua faalogologo atu i nisi o motugaafa, ia, aua ne i iu ane ua atili milionea ai isi tagata, ae atili ai lava ona matitiva nai tagata o la e moomia sao lava ni fanua. Aua o lea e tau matau atu i le isi taimi, e avatu e le Malo fanua i le agaga e tau atiae ai aiga limavaivai, ae nonofo isi tagata ma toe faatau fanua, ona le maua ai lea o le agaga moni o lea e taumafai atu ai le Malo. Ia manuia le tatou Fono. Malo faafetai, faafetai foi fautua i le… Ia o lo o tulai mai Vaimauga 4, tuu atu le avanoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai tele i lau Afioga mo le avanoa. E puupuu foi se manatu o lenei itumalo ona o le taua o le Tulafono Tau Faaofi. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Minisita o lea ua tali manino nisi o talosaga a lenei itumalo e pei ona faaleoina i le tatou Tala Autu o le Tupe. Ae o le itu e ese le taua o le Tulafono Tau Faaofi, o lea ua mafai ona faamaapeina ai ma totogiina aitalafu a le Esetete Tausi, e pei foi ona i ai le vaegatupe lea sa i lalo o le tatou Tala Autu. Ia o lea o le a kilia uma esea ai aitalafu ia a le tatou Faalapotopotoga Esetete Tausi. Ae pei foi ona saunoa isi tootoo, ia o le atugaluga lava ona e le o i ai se siitaga maualuga o tupe faatatauina mo tagata faigaluega, faasee atu i lalo o tagata ia ma vaega sa i lalo o le tatou SLC, ia o lea ua faasee atu i lalo o le tatou SEA Export Authority, ae e le o i ai se siitaga maualuga o se tupe faatatauina mo totogi o tagata faigaluega ona e tele eleele. O le matau atu foi i le Tulafono Tau Faaofi, o lea foi ua faasee atu ai ma fanua ia ua i lalo o le tatou Tulafono mo eleele ia mo fanua tanu. aafia ai foi la se pitonuu o si o matou itumalo aemaise si o matou nuu i Tufa i Opa. Ia o le tatalo lena, e ui lava o lea ua i ai tagata foi ia ua i ai latou vaega fanua mo le faamoemoe lea mo le lagomauina e o latou tagata. Ia o le tatalo a lenei nuu, vaega o totoe, ia pe mafai ona faasee mai pe faaagaaga foi mo lenei nuu, ona ua leai ni eleele e tua i ai. Ia e lagolago lava lenei nuu i so o se faamoemoe a le tatou Malo. Tele o eleele faamatuu atu mo faamoemoega a le tatou Malo. Ia o le tatalo lena o le tatou fanua tanu i Tufuiopa, pe le mafai ona faasee mai loa mo nai vaega fanua o totoe mo lenei nuu. Ia, o Komiti Faatino, o boards ia o lea o le a faavaeina foi le Komiti Faatino a le tatou Matagaluega. Ia afai o lea ua faasee atu fanua ia sa i lalo o le SLC ma le Esetete Tausi, ia e manatu foi ua faamuta ai foi ma tatou Komiti Faafoe ia sa i lalo o ia Faalapotopotoga. Ia o lo o taoto atu pea i le Minisita o tatou Faalapotopotoga a le Malo ia fetuunaiga o tatou Komiti Faatino ia. Ia, manatu na o le pau ia lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E momoli atu le agaga faafetai tele o lenei itumalo. Faafetai mo le avanoa. Ia, malo faafetai saunoa Vaimauga 4. E manatu o lea e tulai mai le Vaimauga 3, tuu atu le avanoa e saunoa ai e tusa o le Tulafono. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E puupuu foi lava se sao o lenei itumalo. Muamua e fia faaleo le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Minisita e tusa ai ma le Tulafono tuuina mai foi i le Maota Fono, Tulafono Tau Faaofi. Ma e le auese foi lenei itumalo i le tulaga taua o lenei Tulafono, aemaise o le agaga faafetai i le Malo, aua e pei foi ona maua i nisi o tootoo, e le fou lenei mataupu, taumafaiga mai o lenei faamoemoe. Ae faafetai o lea ua tino taunuu foi ma oo mai lenei Tulafono Tau Faaofi i le Palemene. E faamauina le agaga faafetai o lenei itumalo aemaise le lagolago a lenei itumalo i lenei Tulafono. O le itu e fia ave i ai le faamamafa a lenei itumalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le tulaga lava lea i faiga faavae i le uunaia o le faaaogaina o eleele mo tatou atinae, aemaise o le puipuiga o tatou fanua. O le tulaga i le vaai a lenei itumalo, ia o le aseta aupito sili lava lenei ona taua, lenei o tatou eleele, pe eleele faaleaganuu, eleele umia saoloto, ia po o eleele foi a le Malo. E taua tele tatou eleele mo le atinae o le tatou atunuu. O le luitau tele lava i le matau a lenei itumalo i lau Afioga i le Minisita aemaise le Matagaluega i eleele nei, o le mea lava lenei o le urbanization. I le omai lea o tatou tagata mai nuu i tua aemaise foi o Savaii i totonu o le taulaga. O le issue tele lea e faafesagai tele ma tatou i le tau faasoasoaina la o eleele nei e faaaogaina i o tatou tagata nei. Ma e momoli le agaga faafetai tele i lau Afioga i le Minisita, maua i le aso ananafi i lau folasaga manino vaega ia, toe silasila le tatou Matagaluega i tulaga ia i tatou faiga faavae i le faasoaina o tatou eleele, aemaise lava eleele ia a le Malo. Silasila foi lau Afioga i le Minisita, e fai si tele o eleele o lenei itumalo o lo o faaaoga i le mea lenei, aemaise luga i Tiavi, Afiamalu ma Malololelei. Ia, e tele le faatuatuaga o lenei itumalo, aemaise lava le tulaga foi lea i le faaaogaina o nei eleele o lo o i totonu o le itumalo mo le atinaeina o le tatou atunuu. O le isi tulaga lau Afioga i le Minisita, se i silasila i le mea lea, i le initiative sa fai e le Malo i le mea lea o le faataugofieina, sa faaauala atu i le SLC, sa taua e nisi o tootoo i le mea lea o le faatauina atu o tatou fanua nei i nai o tatou tagata i se tau taugofie. A o le mea la na tulai, o le tulaga foi lea ua omai le au maumea toe faatau fanua nei i nisi. Se i silasila totoa i le mea lea o le puipuiga o tatou fanua. E le gata la i le tatou naunau ia tofutofusia si o tatou atunuu i fanua, a o le puipui foi la, e tatau lava ona i ai le A mo le Malo e puipui mai o tatou fanua mai le mea lea. O le isi tulaga taua lau Afioga, se i toe silasila i terms of reference a le Land Board, ia maioio lelei ia matafaioi, galuega a le Land Board lea, aemaise foi la le authority o lo o i ai i i le tatou Land Board lea. Le isi tulaga taua leaga ou te faataua tele, lea sa taua e se tasi o tootoo, se i toe silasila i le aafiaga o le aufaigaluega i le tuufaatasia o Faalapotopotoga nei, aemaise tulaga ia e naunau lava e puipui pea aemaise le amanaia pea o nai o tatou tagata faigaluega ina ia aua ne i maua le mea foi lea o le lusi ese o tatou tagata faigaluega, aemaise faamanuiaga ma nai o tatou tagata. O le isi tulaga taua lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ou te lagolagoina tele le tulaga lea, se i toe silasila lau Afioga i le Minisita i le mea lea o le tatou valuers po o surveyors. Ia, ua manino lava le mea lea, o le taugata ia o le service lea i le taimi lenei. Ia, e malamalama foi i le mea lea o le outsource i tua e tulei pisinisi, ae tatau lava ona i ai pea se fesoasoani a le tatou Malo e tauala mai i le Matagaluega ia mo nai o tatou tagata. E le tutusa uma le tamaoaiga o tagata o le tatou atunuu. Na o le pau ia o nai vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai sa ou fia tautala i ai, e lagolagoina ma le agaga faaaloalo tele le Tulafono a le Afioga i le Minisita. Faafetai mo le avanoa. Malo faafetai i lou sao Vaimauga 3 e tusa o le... Ia, o le a se i tuu atu muamua le avanoa ia Faasaleleaga 3. Oi, Faasaleleaga 2. Ia, malo faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. E ofo alofa ma faatalofa atu foi. Peitai o lea e vaai atu i le taimi o le galuega, ia o lea ua tulata i le taimi manava. Atonu o le a le afaina lea i lau Afioga. E puupuu lava foi se manatu ona o le taua o lenei Tulafono Tau Faaofi. Ia, e manatu foi e auai faatasi lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi ua mafai ona tatou talanoaina i lenei vaega o le aso. E lagolagoina, e manatu, o uiga lava ia o Paeaiga, e i ai taimi e tuueseese ai, e i ai foi taimi e toe tuufaatasi ai, ona o le natura lava ia ma le soifua o lea e agai i luma. E leai se atunuu e toe foi i tua. O le vaaimamao foi la a le faigamalo ua tulai mai nei, ia o se manuia lautele. Ae pau lava lea o si mea e faavavevave atu ai se manatu, ona e le na ma le laina o Tulafono lava ia ua tatou malamalama, o eleele ia faale-atunuu, e alu atu lava i le sami tau i le tuasivi. Peitai e matauina pea ona o le tasi lenei aiga e pito lava i uta i le galueaiina. Ia sa matau foi e le fou le fuaina lea o eleele i tua o le tuasivi. Ia atonu o tapenaga lava ia a le Malo mo tapenaga o eleele ia i tua i le tuasivi i tua atu i mea e le i oo i ai le galuega, po o ni mea o ni puipuiga o eleele o le atunuu. Ia ae tele foi, o lea ua oo mai lenei vaitau, ia e tuufesili lava le saofaiga a matai, pe ne i te i ua fai fai fuataga ia a le Malo i se taimi, ona avea lea ma eleele o le Malo. Ae lelei foi le manino mai o tatou itumalo, aua e le tasi. E faapea foi i galueaiina foi i tua i Faleaseela, ia e tele lava foi ina vaaia ai aufaigaluega a le Malo, ia e fua tua atu. Ia o le mea lena o lea ua tulai atu ai, ia e lelei le faamanino. Afai lava o tapenaga a le Malo ia puipuia eleele o le Malo, faafetai. A o le pulega ia, o lea lava e i lima o alii ma faipule. O le mea lena, ia e oo lava i le taimi lenei e tuufesilisili. O lea foi ua oo mai i lou nei taimi, ia e faapena. Ae lelei lava le manino lau Afioga i le Minisita mo lenei taimi, afai lava o polokalame lava ia a le Malo e fua ai eleele e le i galueaiina, ia a o lea lava e i lalo o pulega a alii ma faipule. Ia, o le taua lena, a o le taua foi o le toe tuufaatasiga, e faigofie faaiuga. E faigofie faaiuga, aua o le isi mataupu, e faatali le Ofisa o Fuagafanua se i aumai le faaiuga mai le SLC aemaise foi le Siosiomaga. A o le taimi lenei, ou te talitonu o le manatu lena, e faigofie faaiuga. A leai se fanua o se matai, o lona uiga e leai foi sona tofi. O le mea lea lau Afioga i le Fono, e taua le Tulafono a lenei itumalo. Ia faatasi ai la ma le faamaoni. Afai e te faamaoni i le taitaiga o le nuu, lou aiga, e faapena foi tofiga ma valaauina. Aua po o le a foi se naunau a le Taitai o le Malo, ae afai lava e le faamaoni latou i lea vaitau ma lea vaitau, e faapena foi ona tatou tigaina, tauaputiputi tatou Tulafono. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia manuia lenei aso. Malo faafetai i le sao Faasaleleaga 2 e tusa ai foi o le tatou Tulafono. Ia, o lo o tulai mai le sui usufono mo le Vaa o Fonoti, tuu atu le avanoa. Ia, faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ua maua foi se avanoa o lenei itumalo. Ia, matau foi o lea ua tatou toai taunuu i lo tatou taimi malolo, e taualuga foi e le Vaa Aoao o Samoa ia lauga foi aua foi le Tulafono Tau Faaofi. E matau atu i le Tulafono Tau Faaofi o lo o faaupu mai e faapea; Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o Tulafono Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026. Maimau e pe ana faapea mai le faaupuga, Tulafono Tau Faaofi Faaauro o Teuteuga o le Tulafono o Eleele ma Fuagafanua. O le mafuaaga lau Afioga ua taua ai le upu lea o le faaauro, leaga o eleele o le tatou atunuu o le Ou te vaelupeina lava le saunoaga a le sui usufono mamalu Vaa o Fonoti. Ia se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Palemia ma le Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia ua matau lava ma le totoa le faatalanoaina o le tatou Tulafono. Ia ua saisaitia lau lua taumanutavae leaga o le tatou fonotaga i le aso lenei e uma i le itula e 12:00. Ae ona o le taua o lenei Tulafono, ia e avatu ai pea se tuualalo i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Maota. Ia o lo o ua matau atu o lo o toatele sui usufono e fia saunoa ona o le taua o le Tulafono. E faatuina ai le lafo, Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1), a ia tatala le avanoa e faasoa pea le tatou Maota i le Tulafono lenei seia pasia lona faitauga lona tolu. O si au fesoasoani atu lea e faafaigofie ai le faitauga lona lua. Ma le agaga faaaloalo. Faalua e le Afioga i le Minisita o Taaloga faapea foi le Minisita o Faamasinoga. Fesili: Po o le a faamaonia le lafo e finagalo ai saunoa ma le Ioe? Auese le leai, ia ua manumalo le Ioe. Ia o le a tatou agai e tusa o le lafo ua faatu, manatu foi e le o toe tele se taimi. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i Lau le Afioga faamolemole o le mea e fia malamalama ai i le lafo a le Afioga i le Palemia. O le faagasologa la o le tatou galuega, o lea o le a tatou o i le tulaga faanatinati pe o lea tatou te o e faasolo i le faitauga faalua faamolemole? Ia, o le taatiaga o le Tulafono, na o le tatou taimi faigaluega o lea ua pasia e le lafo, a o le Tulafono e ave i le Komiti le Tulafono e tusa ai o aiaiga o le vaega lea. Na o le faaopoopoga o le tatou taimi faigaluega lea ua faamaonia ai le lafo. Tuu atu le avanoa i le sui usufono o le Vaa o Fonoti o lo o saunoa. Faafetai i lau Afioga i le Fono. Ia, e taua tele i lenei itumalo le Tulafono lenei. Tasi lenei itumalo o lea o lo o i ai sitoa i fanua foi lea i tuavao po o Fulilo. Ia o le a le oo tele se faamatalaga ona o lea ua taoto foi nisi o vaega i le Faamasinoga. A o le faatulai mai o le Matagaluega lenei, o lea ua maioio ma o lea foi ua fitoitonu lava i le Matagaluega lea eleele ma fuagafanua. O eleele o le tofi o le faasinomaga lea e ala ai ona faaupu e lenei itumalo o se Tulafono faaauro ona e taua tele. O le isi foi lea vaega e taua i lenei itumalo le Tulafono lenei, atonu foi o le a fesoasoani tele le Minisita ma le Matagaluega i tulaga ia e vesia ai le tele o afioaga. Ou te iloa o le isi lea taua tele o le faatulai mai o le Matagaluega lea e fesoasoani ai e galulue faatasi ma le Ofisa o Faamasinoga, ona e talu ai ua fai si asoa ma ua loa foi ona feagai si o matou itumalo Fagaloa ma le tulaga o lo o i ai, ona o lo o i ai foi nisi o feteenaiga ma nisi foi o afioaga e pei ona soosookulukulu i le faaitu lea. O lea foi ua manino nisi o saunoaga a sui usufono, le tulaga foi lea ua atoa le 100 tausaga, ua faitau i le 80 tausaga, o galulue ai i latou. Ia ma lo tatou lava manatu, o latou lava e ana fanua ia, peitai, e ese mamao ma faamaumauga. O le mea lea e momoli le faafetai tele i le tatou Malo aemaise foi lau Afioga i le Minisita, ona e taua tele. O le upu moni lava e tele foi le sao o la outou Matagaluega, aemaise le tele o le toa lea e toa ai nei ma vesia ai le tele o afioaga o le tatou atunuu atoa. Lua lau Afioga, o lea ua sausaunoa nisi o tootoo, aemaise lava fanua tu taulaga. E faasalalau loa se fanua o ai lava se aiga ua manao e faatau i totonu o le lotoifale lava ia o le taulaga, o lau tatalo i lau Afioga i le Minisita, faatau loa. Ona o le mea lea e sili ona popole ai le itumalo lenei ma lenei usugafono, ua tele tele le tagata mai fafo ia e omai ma le tele o le tupe. O le itu lena o lea e popole tele le itumalo lenei. Ae o le faatau e le tatou Malo o tatou aseta tumau, tatou aseta ia aemaise lava le talafatai o le tulaga. O le mea lea lau Afioga i le Minisita aemaise foi lau Matagaluega fou, ia o le matou tuualalo lena, se i toe silasila totoa ifo lava. O au e matua fai lava si ou popolega i le tulaga lea e i ai le agai mai lea o tagata mai fafo. E le faapea o se itu foi lea e faatauvaina foi le agai mai, aua o la e foi e omai latou ia e galulue ma maua ai foi galuega a le atunuu foi i alo ma fanau, a o le taua o le mea lea, o fanua, o fanua, o fanua ia tu taulaga. E lelei lava ona faatau e le tatou Malo. E pei o le agaga lena o lea e avatu ai se tuualalo a lenei itumalo, ia ona e fou lau Matagaluega, ia o lea ua ou toe vaavaai atu, e fetaui lelei lava ma lou malosi. Ioe. E fetaui lelei lava ma lou malosi. O oe foi o se tagata e loto tele, aemaise lava mea nei tau fanua ma eleele. Ia pau lea o se tuualalo a lenei itumalo, ae faafetai tele. E lagolagoina foi le faamoemoe e pei ona i ai le tatou Tulafono Tau Faaofi i lenei aso. Manuia le fono. Malo faafetai i lou sao le Vaa o Fonoti, ia ua faafofoga lou itumalo aemaise foi o lou sao taua e tusa o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia e manatu o lea e matau atu e foliga mai ua soo atoa le… Ia lau Afioga i le Minisita e i ai se mea o e tau tulai mai ai lau Afioga i le Minisita? Faafetai i lau Afioga, faafetai mo le avanoa. Pe faataga matou faamolemole e fai se manatu i le Tulafono. Ia, leai leaga o outou e ona le Tulafono. Ia, ae manatu pei uma o lea ua soo taiao o le Maota, ia e i ai lou manatu, ia faamalo le saunoa i le paia o le tatou Maota, o lea ua faafofoga le Minisita ma le tatou Malo i lo outou sao taua i le Tulafono Tau Faaofi lenei. Faafetai tapena. Ou te tapa lau Afioga i le Minisita e te saunoa talifuaitau i mataupu sa laga Lau e sui usufono Afioga i le mamalu. Fofoga Fetalai, faamolemole mo se avanoa ae le i saunoa le Minisita. Ia, e i ai se mataupu lau O le Afioga? mataupu e fia malamalama ai lau Afioga, a o lea ua i ai i le faamaumauga o le tatou mataupu lenei le saunoaga a le sui usufono mo Falealupo. O lea o lo o ia aumaia ai le tatou Tulafono Tumau e tusa lea ma le faagasologa o Tulafono ia ma aiaiga o lo o i ai. Ona la ua i ai i totonu o tatou faamaumauga o le fono lenei, ia pei e foliga mai pe a ou sao lau faitau i le aumai o le mataupu a le sui usufono mo Falealupo, a tatou faaauau, ia ua ono tatou faaauau faasolitulafono. O le mea la lea ou te tatalo atu ai ma le faaaloalo i lau Afioga, pe i ai sou finagalo e tusa ai ma lea mau, ona o lea ua i totonu o tatou records le mau lea na aumai e le sui usufono mo Falealupo. Ia, se i tuu atu le avanoa i le Taitai o le Malo. Ia, o lea foi sa matau le finagalo o le sui usufono. O tu lava ia ma aga o tatou talanoaga o Tulafono e tatala lava le avanoa. Faaali foi finagalo po o fea e faaali ai finagalo o sui usufono taitasi e tusa o le ala o le Tulafono. A o lea ua tapena le Minisita e tali, ia ona ou taumafai foi lea e fesoasoani atu. A o le fautuaga lea na aumai e le Loia Sili e tusa o le mataupu lea na laga e le sui usufono mamalu, e le o afaina le Tulafono. A o lo o tuuavanoa pea i le tulaga ona o le Matagaluega o lea e tau fetuunai le va o le galuega o fanua ma le siosiomaga. E leai la se isi e faalogo i ai le Malo, e faalogo i le Loia Sili. O le fautuaga lea na aumai e le Loia Sili e leai se afaina o faaupuina o le Tulafono, ae manatu e faaalu le tatou galuega. Ae na se sui usufono ae le mafai ai ona taofia le tatou Fono e le alu ae tau faataua e tatou lona manatu. O le fesoasoani atu lea, ae tulai maia lau Afioga i le Minisita e saunoa e tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Ia, e leai se agaga e faapea e taofia le faagasologa o le tatou galuega, aua o lea ua matau atu o lea o le a faasolo i le Komiti. Ae i ai lava le itu ou te ave pea i ai le faataua, aua o le mataupu lea na laga mai o le mataupu faatulafono a tatou Standing Orders. O le itu la lena, ae e i ai se fautuaga e tuu atu, pe faamauina pea ae ave i le Komiti, aumai ai se… A faapea o i ai se faaletonu i le faagasologa o le tatou Tulafono, ia ona fai mai lea e latou le fofo e fai ai ae faaauau. E leai se agaga, ae na o le pau le mea, ona o lea ua i totonu o tatou faamaumauga. A o lea ua saunoa mai le Palemia, a faapea foi o le finagalo lea o lau Afioga, ia, ae o le matou manatu, e lelei lava le laga atu. Ia, malo faafetai. O lea e matau atu le Nofoa, o la e sao le igoa o le Tulafono. O la e sao lelei lava le igoa o le Tulafono i le vaega lena. Ae o le atoaga o le a tali i ai le Afioga i le Minisita. A o le manatu faapea e uiga i le Tulafono Tumau, o lo o sao lelei le igoa o le Tulafono. O le feeseeseai foi o Pulega, o le matafaioi lava lena a le Kapeneta latou pe a vavae ese le isi Pulega, ua vaeluaina le Matagaluega, pe 2 ona CEO ae tasi lava le auga ma le Minisita. Ae leai la se fesootaiga o le vaega lena ma le Tulafono Tumau, o lo o sao le igoa o le Tulafono. Ma lou agaga faaaloalo. Tulai mai lau Afioga i le Minisita e faauau talifuaitau e tusa o mataupu na laga e le Maota. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Sa nofonofo lava ma matau, faalogologo foi ma le totoa a o sausaunoa ma fetalai foi tootoo o le Maota e ala i le Tulafono a lenei Matagaluega. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e manino lava ma malamalama le aumaiga o le Tulafono. Ina i se a? Seia toe tau faamaopoopo eleele ma fanua o le tatou atunuu. Matau foi ma le totoa i saunoaga ma tuleiga o le Maota i lenei vaega o le aso, e tagatasi uma lava tuleiga ma saunoaga e lagolagoina le Tulafono ua opea nei i le Maota. Ae i ai nai vaega laiti e eseese ai tootoo ona faaalia i totonu o le Maota. Ona matou manatu lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai eleele o le tatou Malo o lo o taape solo i totonu o le Malo, o lo o faapena ona felavasai ai afioaga ma alaalafaga o to'a ai ia vaega. A o le taimi nei, o lo o taumafai atili le Matagaluega ina ia fofo le faafitauli lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e le i faalogologo foi ma le totoa i tuleiga ma saunoaga, e le o le taimi lenei faatoa tau afua ai le faamoemoe lenei. Ua leva lea Paeaiga i tua atu ma lea Paeaiga na uma atu nei, lea ua mafai ona faatoa faatino i le taimi lenei. Viia le Atua i Lona alofa ma Lona agalelei. Mafaufauga sa faasolo mai ia tausaga ma ia tausaga, lea ua tau i manu le faamoemoe. Talu ai la, ona o lea ua faatu le lafo e faaauau ai le tatou galuega, ia o le a ou taumafai e aoaoina atu nai tali aua foi le faamoemoe. A o le auga lea ma le faamoemoe na ala ai ona faatuina le Matagaluega, ina ia tuufaatasi ai fanua uma o le tatou atunuu, faapena ona taape ia Samoa atoa. E i ai tootoo e tuufaatasi, e i ai foi tootoo e ogatasi o latou finagalo, e auga e tasi, e pei ona tautalagia ai le Tulafono. Ou amata atu i le Afioga i le Sao Faapito, Lau Afioga i le Sao na Faapito, o nisi o tiute tauave mai le Matagaluega fou e aofia ai Komiti Faatino Eleele, Vaaiga ma Pulega Lelei o Fanua uma i lalo o le Matagaluega fou e aofia ai fanua sa i le STEC ma le Samoa Land, resitalaina o fanua tumaoti, tiute ma le tiute o le Land Commission, lisiina o fanua faaleaganuu. Pei ona e fesiligia, lea ua tali malamalama le Matagaluega. Oo mai lea i le tuafafine po o le sui usufono o Falealupo, ia leaga o lea e le o nofo mai i i, lea na fesiligia le Tulafono e tuueseese ai le Matagaluega o le Siosiomaga ma le Afioga i le sui usufono, ia, lea na e laga le vaega lea o fanua tanu i le sami. O le vaega lea lau Afioga i le sui usufono, e avatu lava i uta i le Matagaluega ona tapa lea o se fuafuaga i le MNRE ma le PUMA i sa latou foi tuualalo e tusa ai ma le vaega lea. Resitalaina o pisinisi i fanua o tagata Samoa, ia e sao lelei lau Afioga. O lo o o lava le aufaipisinisi mai fafo i fanua o tagata Samoa, ona faapena lea ona avatu i gauta i le Matagaluega mo le faatulagaina o lisi. A faapea e silasila atu le Matagaluega e le fetaui, e mafai ona fai i ai le faatatau ma le fesoasoani a le Matagaluega. Oo mai i le malae tapolo pei ona e fesiligia, atoa mai lava o le mea sa i ai muamua i le Samoa Land, tuu i le mea lea ua i ai i le Matagaluega fou. O le tali atu lea i lau Afioga i le sui usufono. Ia, o le tele o sui usufono na i ai i le saunoaga aua foi le Tulafono, e pei lava ona fai atu sa matou tala, o le tele o saunoaga ma tuleiga e ala i le Tulafono, e tagatasi uma saunoaga e ala lea i le lagolagoina o le Tulafono, a o fautuaga ma timaiga ma vaega uma e pei ona tuuina mai, ia o lea ua faamauina ma le agaga faafetai. E poupou ai foi le Matagaluega aua le agai i luma. Ia, ese mai le finagalo o le sui usufono mo Aleipata Itupa i Luga Itupa i Lalo, e sao lelei le saunoaga pei ona ou fai atu anapo, 3,000+ tagata o lea e tausaili ni o latou kuata eka. Ia o lea ua tuu mai lau fautuaga, ia taatia mai, taatia mai lou faatuatuaga. Ia, o le sui usufono o Vaimauga 4, ia o lea ua uma ona tali atu le Matagaluega anapo i nisi o vaega na e talosagaina. Ia o lea foi ua toe talosaga mai, ia taoto mai lou faamoemoe, o lea e faafofoga le Maota. O le fetalaiga i le sui usufono mamalu o Faleata 2, ia o lea na e faaleoina o lea ua uma ona tuu atu i le Ofisa Sili o Pulega le talosaga. Ia matou manatu, o lea foi ua uma ona e saunoa, ia o tama fanau a le nuu, ia se i silasila i ai le Matagaluega. Ae o le mea sili o lea ua uma ona faapepa le tusi talosaga aua foi le faamoemoe. Ia, Faasaleleaga 3, ia e pei lava ona ou tali atu i le po anapo, e masani lava ona ui atu i le auala lea e te taua. Ae taoto mai lou faamoemoe. O lo o iloilo le Matagaluega i faiga faavae, National Land Board Policy mo nisi o ona vaega e aofia ai le feutagaiga tau o fanua ina ia faatulaga i le agatonu ma le fuafuaina o tau o fanua. taua le Tulafono ua tuuina mai e faaaogaina ai ma isi malosiaga e faatino ai galuega ma le matafaioi a le Matagaluega o le lisiina atu lea o fanua mo le isi foi lisi. Lau Afioga i le sui usufono mamalu, ia pei lava ona ou faaleo atu i le taimi ua alu, o lea e silasila i ai le Matagaluega i le talosaga. O lea foi ua uma ona faamauina le tali a le Matagaluega e tusa ai ma le manaoga na tuu mai i lumamea. Ia, ona oo mai lea i le Afioga i le sui usufono. Ia se i onosai mai lau Afioga i le Minisita o lo o i ai le faauilavea a Vaimauga 4. Tulai mai e saunoa. Faafetai mo le avanoa lau Afioga. E momoli le agaga faafetai tele i le Afioga i le Minisita o lea ua tali manino foi e tusa o vaega ia sa oo i ai se talosaga a lenei itumalo. Ae pei e faapitoaugafa se talosaga lau Afioga i le fanua tanu lea i Tufuiopa, ona o lea ua faasee mai lalo o le Tulafono o Punaoa ma Siosiomaga i lalo o lau Matagaluega lau Afioga. A o le atugaluga la e i ai, o vaega fanua ua leva ona taatia, ae pei sa i ai le talosaga foi a nisi o lenei afioaga, a ua faamauina i suafa ua le mailoa po o toe i inei i Samoa na tagata, po ua leva ona tuua le tatou atunuu, a o lea ua faamau o latou suafa i vaega eleele ia i fanua tanu lea i Tufuiopa, ia ua le mafai ai la se talosaga a lenei nuu e tua i ai lenei nuu vaeatu lava le Maota, mo e foi ua valaau i ai le Atua, toe sailiili po o i inei lava i Samoa nei tagata, ae pe mafai ona faamatuu mai ia vaega eleele mo si o matou nuu. Ma le faaaloalo. Malo faafetai. Ia o lo o tulai mai le Taitai o le Malo. Tuu atu le avanoa i Ioe, o le ala lea o le fesoasoani atu i le Afioga i le Minisita. Ou te iloa e le o na ma se laina le taua o finagalo uma lava o lea ua aumai e sui usufono, e taua uma, ma e eseese foi talosaga taitasi. Pau lava le mea lea e faataua e le Malo, se i faapasi muamua le Tulafono. Ia ona tatou omai loa lea, ave le avanoa i le Matagaluega e toe lauliliu. E le laitiiti le galuega. Aisea? O lea faatoa tuufaatasi eleele. E fia eleele o le Malo lea e taape? O le a le faatulagaga o eleele tumaoti? O le a le faatulagaga o eleele faaleaganuu? O a manaoga a itumalo? Ia, o le mea la lea e saunoa i ai Lima. O poloka foi ia ua faatau i totonu o fanua tanu. A o poloka nei, le vaitau tonu lava lea na omai ai tagata mai fafo, masalo na omai loa lea faatau poloka ia. La ua toe foi aiga na faatau poloka, a ua le mafai ona tatanu ai isi leaga o la e resitala i lalo o le MNRE tagata ia. A o lau tuualalo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e alu le aso lenei o aumai avatu e le maua se tasi. Pau lava le auga o le Tulafono ia pasi, ave lea i le Komiti, soalaupule le Komiti Faa-Palemene ma le atunuu, foi mai i totonu, ia ona tuu loa lea i le Minisita e iloilo uma, e leai se finagalo e oti i tua. O lau lea tuualalo leaga o lea ua toe faaopoopo le tatou taimi, ae matau atu, e ono toso ai le umi ma le felefele o le mataupu. O si au fesoasoani atu lea. Malo faafetai. Tuu atu le avanoa i lau Afioga i le Minisita. Faafetai mo le avanoa. Toe oo atu lava sau faamatalaga i le sui usufono o Vaimauga lea na tulai mai. O lo o i ai le talosaga a le tou itumalo o lo o taatia i le taimi lenei i luga o le Land Board, ma o lo o fai foi i ai le iloiloga. Tali manino lea i lau Afioga. Manatu lea ua tali le Afioga i le Palemia i le aoaotetele o lenei aso ma le faamoemoe. Ona e i ai le talitonuga e toe foi le Tulafono i le Komiti e toe maua foi se avanoa o le Palemene aua le lumanai. Ia o lea ou te tilotilo atu, o lea e silasila mai lava le sui usufono mo Faleata 3 po o le a sau tala e avatu ia ia. Lea ua uua le pepa e tali ai le finagalo o lau Afioga. Ae se i foi mai le Tulafono i le Komiti ona tali lea o le finagalo o lau Afioga. Ia ona faagata lea i i o sa matou faamatalaga. Se taimi o i luma, ia toe oo lea o sa matou faamatalaga, aua o lea foi o le a faaalu le Tulafono i le Komiti, ia faapena lea ona toe oo mai i totonu nei o le Palemene. Manuia tele lenei aso ma ona fuafuaga o totoe i lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Taitai o le Malo, ae tainane foi le toe Ulutaia o le Maota. Manaia fautuaga e pei ona e saunoa i ai, fai lea ma taitaiala o lou tofi i lenei vaitau. Ia o le a manatua pea saunoaga a lau Afioga, maua lou malosi, la le tino ma le mafaufau aua foi le palepale ai o le Maota Fono o Samoa. Ia ae tainane foi lea itu o le malu i le Afioga i le Sao na Faapito, maua lou malosi, tatou maua se weekend filemu, tatou feiloai i se aso i luma. Soifua ma ia manuia. Faamalo saunoa i lau Afioga i le Minisita, e talitonu ua manino mataupu sa laga e sui usufono mamalu e faatatau i le Tulafono Tau Faaofi. Fesili po o le a faitauina nei le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026 i lona faitauga faalua. O ai ou finagalo i ai saunoa ma le ioe. Auese le leai, ua manumalo le ioe. O se Tulafono e teuteuina ai le Tulafono o Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga 1989, ina ia atagia ai le tuumavaevaeina o galuega tauave i le va o le Matagaluega o Eleele ma Fuagafanua ma le Matagaluega o Punaoa Faalenatura ma le Siosiomaga, ma ina ia aiaia ai mo mataupu e fesootai ai. Tumau o le a tuuina atu le Tulafono Tau Faaofi o Teuteuga o le Tulafono o Eleele, Fuagafanua ma le Siosiomaga 2026 i le Komiti o le Vaega Tau le Tamaoaiga mo le iloiloina ma toe lipoti mai le Fono Aoao i se Fonotaga o lumanai. O lea ua tatou taunuu mai i le tatou taimi manava, ua manatu o le a faamuta ai foi le tatou galuega i lenei aso, aemaise o le faaiuga o galuega mo lenei masina o Iuni. E tusa ma le polokalame o aso Fono a le Palemene, e momoli atu le faamalo ma le faafetai i le paia o le Palemene ona o lo outou onosai ma le lavapapale i le taumafaiga o le tatou galuega. E pei lava ona taumafai atu se faamatalaga i le po anapo i lo outou onosai ma lo outou faapalepale. O lea lava ua faaiuina ma le manuia tiute ma faiva sa outou gapatia ai. Foi la le viiga i le Atua i lo outou soifua galulue. Tautai ae malo fai o le faiva, malo le usufono. E le faaitiitia foi le agaga faafetai i sui o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le Malo i la latou foi lagolagosua a o alofaiva le Palemene i lana fonotaga. Faamanuia le Atua i outou tiute ua valaauina ai lo outou soifua. E momoli atu foi le faafetai Samoa i lau tapuaiga mai mauga tetele seia paia le fanau iti, ua ae manuia faiva o lau Palemene ona o la outou tatalo ma la outou tapuaiga le leoa. Faamanuia le Atua i faiva o totoe o lenei aso, aemaise o le faaiuga o le vaiaso ma le agai atu i lona Sapati paia. E fia momoli foi le faafetai i auaunaga eseese o lo o tautuaina fonotaga a le tatou Palemene i aso uma. Lau Afioga i le Komesina ma le Mamalu o le Malo. Lau Afioga i le Komesina ma le Pulega o Auaunaga Tau Tinei Mu ma Faalavelave Faafuasei le FESA. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Malosiaga Faaeletise. Lau Afioga i le Ofisa Sili o Pulega ma le aufaigaluega a le Leitio le 2AP, 2AP. Lau Afioga i le Pule Sili ma le aufaigaluega a le Cooline, faafetai, faafetai tele mo auaunaga. Faamanuia le Atua i lo outou valaauina. Le paia e o le Palemene, talosia ia le alofa o le Atua lo tatou tolopo ai mo Aokuso. O le a galulue foi a tatou Komiti i galuega ua faasee atu i ai. Ia sagai ane ai o le tai, alofagia e le Atua lo outou afifio atu, faaloaloa pea ona aao alofa ina ia malutia lo outou soifua. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Faasaleleaga 2 se i e saunia se tatalo e faaiu ai le tatou fono. Tatou ifo ma tatalo. Le Atua Paia e, le Atua o le lagi ma le lalolagi, o lau afio lava o le mataisau o mea uma ma mea lelei. Pe se a se mea matou te faaofo ai ia te oe, matou molimauina lou alofa faamaoni. Ua taunuu lau Palemene i tiui ma taunuuga o galuega i lenei 2 vaiaso, e momoli le agaga o le faafetai ma le faamalo i lau afio, le ou le pule. Faafetai i le tamaoaiga o mafaufauga, faafetai i lou Agaga Paia e taitoaluaina o le matou vaivai ma lo matou faatauvaa, ua ae manuia ai faiva o le Palemene i lenei aso. Viia ma saga viia pea lau afio i le faamaoni o lou alofa. Matou te ioe e i ai le fili o le lalolagi, taufaasese ma faaleaga felafolafoaiga, a o le malosi o lou Agaga Paia e toia ai lenei Palemene, ua matou faia ai lo matou faamoemoe e tusa ai ma lo matou valaauina, ia saga viia pea lau afio. Faafetai i le tapuaiga a Samoa, mai lava i Le Ao o le Malo, le Masiofo, aemaise foi Sui o le Fono a Sui Tofia o Samoa ma o latou faletua ma le tapuaiga. Ae a le aufaigaluega totofi i so o se Ekalesia Kerisiano uma o faanonomanu atu ia te oe ma taputapuai aua faiva o le Palemene, matou faafetai i lou alofa. Ia saga viia pea oe e oo i le faavavau. Sili la matou faafetai Tama i le taulaga e tasi ae afe, maua ai lo matou avanoa i lou Malo e faavavau, pe a tusa ma lo matou ola faatuatua e ala lava ia Iesu Keriso o le a matou taliu i o matou aiga. Matou te iloa lo matou faatauvaa, se i e alofa ma puipui le taliu atu, feiloai fiafia ma aiga ma itumalo ma Samoa o faatali mai. Taiala lau afio ma faatonufolau i lo matou taliu atu i o matou aiga, matou tatalo ia e faamanuia mai ia i matou. Faamanuia le tapuaiga a Samoa aemaise mauga tetele seia oo i a matou fanau. O le a se mea ua matou faia ua le atoa e ai lau viiga i lau afio, faapalepale maia lou alofa. Le toto o Iesu e te faamagaloina ai i matou uma, ina ua le atoa ou viiga i sa matou galuega. Faamagalo Samoa, faamagalo faapalepale ma lou alofa tunoa. Matou tatalo e ala atu ia Iesu Keriso lo matou Alii lo matou Faaola, nei e oo i le faavavau. Amene. Mo le talosaga molia, faamanuia le Atua i lau Afioga. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le Aso Lua, aso 18 o Aokuso 2026 i le itula e 9:30 i le taeao.